טוט עס, חול המועד פסח שלאפט. איז עמיר אנהייבן מיט די ערשטע שאלה ביי פרעגן הרב ר' אברהם יוסף. אונז האבן די לעצטערע וואכן, נישט לאנג צוריק, געלערנט ביי די פרשה ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת. אונז זענען די וואס האבן געטייטשט וואס איז דאס תכלת? בלוי וואל. און די קשיא איז, א מראצישע שאלה, איך וויל פשוט ר' אברהם יוסף זאל עס אויסשמועסן ברייט. אויב בלוי וואל, וואס פארוואס איז נישטא קיין תכלת היינט? קען מען דאך גיין אין געשעפט, קען מען קויפן בלויע וואל, מען וועט עס ארויפלייגן אויף די אויף די ציצית און פערטיג. נאכדעם האב איך געוואלט אביסל ר' אברהם יוסף זאל אויסשמועסן וואס איז געוועזן די באמבע פון פון ראדזינער פאר 150 יאר צוריק, וואס איז געווען דער ערשטער מחדש אין אזוי אזא לאנגע תקופה וואס מען האט אנגעהויבן צו רעדן אויף די נושא פון תכלת. וואס ווייסט מען אונז היינט פון תכלת ר' אברהם יוסף? א גוטע מועד, ערשטנס א זכיה און א געשמאק צו זיין דא נאכאמאל צוזאמען מיט ידידי הרב ברוך וואס לייגט אריין אזוי סאך כוחות צו מרבה זיין תורה, און אזוי ווי ער האט מקדים געווען אז די ציל פון די גאנצע שיעור פון די גאנצע שמועס איז צו על כל פנים אזוי סאך משלמי פנים צורותינו דורך עוסק זיין כל העוסק בתורת עולה זכר כאילו הקריב עולה איז כל העוסק בתורת תכלת איז כאילו לבש תכלת, אזוי סאך קען מען זיכער מקיים זיין לכולי עלמא אן קיין שום פלוגתא בזמן הזה. איז אויף די שאלה וואס אונז ווייסן יא וועגן תכלת, איז אונז טרעפן זיך אן כסדר אין תכלת טרעפט מען זיך כסדר אן, אנגעהויבן פון די חומש און במשך כל הנ"ך טרעפט מען זיך אן מיט תכלת. אין חומש טרעפן אונז סיי ביי די מלאכת המשכן, איז דאך געווען איינע פון די זאכן וואס מ'האט געדארפט ברענגען איז געווען תכלת און ארגמן, די רעבעס האבן געטייטשט אזוי ווי געזאגט אין חדר, בלויע וואל און פערפל וואל, און אזוי אויך טרעפט מען אונז ביי די מצות ציצית וואס ס'שטייט דארטן אז מ'זאל לייגן א פתיל תכלת זאל מען לייגן דארטן צווישן די חוטים פון די ציצית זאל מען לייגן תכלת, דאס איז בדברי תורה, אזוי זעט מען אויך במשך פון כל הנ"ך זעט מען כסדר דערמאנט די תכלת, ס'ווערט דערמאנט סיי אלס אידן האבן עס גענוצט, און סיי אלגעמיין די אלגעמיינע גויאישע וועלט האט עס גענוצט אלס א חשוב'ע טייערע מאטריאל, ס'ווערט דערמאנט אין די ווערטער דארטן פון ירמי' הנביא רעדט פון דעם אז די גוים האבן אנגעטון פאר זייער עבודה זרות האבן זיי אנגעטון תכלת, יחזקאל הנביא רעדט אויף די שרי אשור וואס זענען געגאנגען אנגעטון מיט תכלת, אמאל ווערט דערמאנט תכלת אליינס, אמאל תכלת און ארגמן צוזאמען, אבער ס'ווערט כסדר דערמאנט אלס א זאך וואס איז געווען, אז מ'רעדט פון יחזקאל הנביא רעדט ער אויכעט פון די צוויי שטעט וואס זענען די היינטיגע לבנון, צור וצידון, אונז האבן דא א מאפ, מיר קענען זען אביסל די זאכן אויכעט, דאס איז צור און דאס איז צידון, על כל פנים ס'ווערט דערמאנט דארטן אויכעט אז די מענטשן וואס האבן געוואוינט דארטן האבן עוסק געווען אין מסחר, און ס'דערמאנט, גראדע שטייט נישט דארטן אין יחזקאל אז זיי האבן אליינס געמאכט תכלת און ארגמן, ס'דערמאנט אז זיי האבן געברענגט תכלת און ארגמן פון איי אלישע, יעצט איי אלישע איז דא אביסל א פלוגתא אין די מפרשים וואס דאס מיינט, ס'דא וואס זאגן אז ס'מיינט קפריסין, די גרויסע אינזל וואס ליגט אין די ים הגדול, די מעדיטרעניען סי, און ס'דא וואס ס'מיינט אז ס'מיינט איטאליע וואס איז אויך ליגט אויפן ים הגדול. על כל פנים, ס'ווערט דערמאנט כסדר אז ס'איז א זאך וואס איז געווען, אין די מגילה ווייסן אונז, מ'האט יעצט געהאט די הייליגע יום טוב פורים, ווערט דארט דערמאנט סיי ביי די סעודת אחשורוש ווערט דערמאנט אז מ'האט גענוצט דארטן תכלת, סיי סוף פון די מגילה ביי די לבושי מלכות וואס מרדכי הצדיק איז ארויסגעגאנגען מיט דעם איז אויך ווערט דערמאנט סיי תכלת און סיי ארגמן, סאו מ'זעט ס'איז א זאך וואס די אלגעמיינע וועלט האט אויך גענוצט, מחשיב געווען, און ס'איז געווען פון די חשוב'ע טייערע מאטריאל, און ביי די מצות המשכן ווערט עס אויסגערעכנט צוזאמען מיט די זהב וכסף, ס'מיינט צו זאגן ס'ווערט אויסגערעכנט צוזאמען מיט גאלד און זילבער, ס'איז געווען אזוי חשוב און אזוי טייער צוזאמען מיט די חשוב'ע טייערע זאכן. די הייליגע רמב"ן מגדולי הראשונים זאגט אז דאס איז בעצם די סיבה פארוואס די תורה האט געגעבן די מצוה אז די בגדי כהן גדול, און לויט כמה דעות א חלק פון די בגדי כהנים הדיוטות אויכעט, זענען געווען געמאכט פון תכלת און ארגמן, איז ווייל דאס איז געווען די טייערע לבושים וואס די מלכים פלעגן גיין מיט דעם, און ס'איז א כבוד ועשית בגדי קודש זאל זיין דארט לכבוד ולתפארת, ס'איז א כבוד און א תפארת דאס אז אהרן הכהן זאל גיין אויך מיט די גאר חשוב'ע טייערע בגדים וואס די גרויסע מלכים און שרים זענען געגאנגען באותו זמן. די זעלבע זאך טרעפן אונז לגבי די מצות ציצית אויכעט, ווערט דערמאנט, ס'איז דא א מדרש, וואס ווערט אנגערופן מדרש הגדול, דאס איז בעצם א ליקוט וואס איז געמאכט געווארן די צייטן פון די ראשונים פון פריערדיגע מקורות, אונז ווייסן נישט אייביג פונקטליך ווי די מקורות זענען פון דעם מדרש, אבער ס'ווערט פאררעכנט ווי א שטארקע זאך, אזוי ווי אנדערע ליקוטים וואס איז דא, ווי ילקוט שמעוני איז אויך געמאכט געווארן די זעלבע תקופה בערך פון די ראשונים, צוזאמגענומען פריערדיגע מדרשים, על כל פנים, די מדרש זאגט אז די סיבה וואס מ'האט געמאכט די מצוה פון תכלת זאל זיין בציצית, איז אזוי ווי די מלכים, ווערט דארט אנגערופן א לשון תפאריהון שלהם, זייער טייערע מלבוש איז געמאכט פון תכלת, אזוי אויך איז געגעבן געווארן די מצוה סיי אז מ'זאל מאכן די. מען זאל מאכן דארטן פאר די בגדים וואס מען האט גענוצט צוגעדעקט מיט דעם די ארון הברית, אויך צוגעדעקט מיט כליל תכלת, געמאכט אינגאנצן תכלת, און אזוי אויך איז די מצוה פאר כלל ישראל צו גיין מיט תכלת, ווייל די אייבערשטער געבט איבער מכבודו פאר עושי רצונו, פאר די וואס טוען זיין רצון, כלל ישראל געבט איבער די אייבערשטער פון זיין מלכות, געבט ער איבער פאר די אידן אויך זיי זאלן גיין מיט בגדי מלכות, גייען זיי מיט דעם די תכלת. די זעלבע זאך ווערט אויך דערמאנט נאך טעמים וואס מען זעט אויך ס'האט א שייכות מיט דעם מיט די חשוב'קייט און די טייערקייט פון די תכלת, איז רש"י הקדוש אין עטליכע פלעצער איז דא א מאמר, רש"י באציט זיך אויף א מאמר פון חז"ל, א באקאנטע מאמר, ר' מאיר ווערט געברענגט עטליכע פלעצער מיט קליינע שינויים צווישן די מקורות, אבער דער ר' מאיר זאגט דארטן פארוואס איז תכלת אזוי ספעציעל, זאגט דארטן ר' מאיר אז תכלת איז דומה לים, און ס'איז וואס איז דומה לרקיע, וואס איז דומה לאבן ספיר. און די אבן ספיר איז דומה לכסא הכבוד. מ'וועט באלד ווייזן א מינוט וואס די אבן ספיר איז, על כל פנים אבער וואס רש"י זאגט דארט, אין איין פלאץ זאגט רש"י אז וויבאלד אז די תכלת איז דומה לרקיע, אבן ספיר דומה צו כסא הכבוד, איז דאס א זאך וואס איז געגעבן אויף פאר אידן זאלן זיך דערמאנען פון די גרויסקייט פון די באשעפער, זאלן זיך דערמאנען וראיתם אותם וזכרתם, זאלן זיך דערמאנען פון די כסא הכבוד דורך דעם וואס זאלן האבן תכלת אויף זייער קליידער. און נאך א טעם, א אנדערע פלאץ זאגט רש"י אז כביכול דער אייבערשטער וועט קוקן אויף זיין כסא הכבוד, וואס איז דומה צו די מראה פון אבן ספיר וואס תכלת ערגעץ ווי קומט צו צו די קאליר, און וועגן דעם וועט זיך די אייבערשטער דערמאנען פון כלל ישראל. און ס'איז דא וואס פארשטייען אויכעט, ס'איז דא אביסל א משמעות אזוי דארט אין רש"י די צווייטע וועג, אז ס'איז אויכעט אלס די זאך, מ'האט צו דערמאנט פון מדרש הגדול, אלס די כבוד און די חשיבות פון די בגדים, אז כלל ישראל זאלן גיין, ס'איז כבודו אז כלל ישראל זאלן קענען גיין מכסאו של הקדוש ברוך הוא, זאלן האבן קליידער וואס איז דומה צו כסא של קדוש ברוך הוא. איז על כל פנים זעהט מען אז ס'האט שייכות'ן, די חלק אז ס'איז געווען א טייערע חשוב'ע זאך האט א שייכות צו די מצוה פון נוגע פאר די משכן און נוגע פאר די בגדי כהונה, און די זעלבע זאך האט אויך א שייכות צו די מצוה פון תכלת וואס אונז גייען וואס מ'האט געדארפט צו גיין ביי די בגד ציצית. מ'האט דערמאנט דא די אבן ספיר. איז די מ'ווייסט דאך אין די יום טוב פון פסח איז דאך די א גרויסע חלק פון די יום טוב איז זיך ממחיש זיין, מען מאכט דאך ביים ליל הסדר איז פרובירט מען זיך די מערסטע ממחיש צו זיין וואס מען קען נאר, מען האט דאך זכר צו אלע מיני זאכן, אבער מען פרובירט דא אויך די מערסטע וואס מען קען ממחיש זיין זאכן בפועל, די אבן ספיר לויט רוב דעות איז עס ווערט אנגערופן די לאפיס לאזולי, דאס איז די נאמען פון דעם, אונז האבן דא א גאנצע בעג פון דעם וואס איינער פון אונזערע גוטע ידידים האט געברענגט בטובו, דאס איז נישט אויסגעארבעטע, נישט געגלאנצט. און דאס זענען געגלאנצטע. דא אבער נאך פון דעם. מ'האט עס ארום געשיקט אבער כ'האב מורא ס'וועט נישט צוריק קומען פשוט. אבער אפשר באלד מען קען אדורך גיין און זעהן פון דעם. יעצט די אבן ספיר איינע פון די זאכן וואס מען זעהט גראדע דערמאנט, ס'ווערט אויך אנגערופן אין פארשידענע פון די מדרשים און חזל ווערט עס אנגערופן סנפירון, וואס די מטה של משה רבינו, עס האט דאך א שייכות מיט ענינא דיומא, די ניסים זענען דאך געמאכט געווארן די אותות מיט די מטה של משה רבינו, שטייט אויך ס'איז געווען געמאכט פון סנפירון וואס איז די אבן ספיר. איינע פון די זאכן וואס ווערט אבער דערמאנט געוויסע מקורות איז אז מען זעט אויף דעם אז ס'האט אזעלכע גאלדענע פלעקן, און דאס איז א זאך וואס מען זעט בפועל אויף די שטיין, ס'איז א טונקעלע בלוי, א זאך וואס מ'וואלט אפשר גערופן מער א וויילעט בלו, אבער ס'האט אויך אויף זיך אזעלכע זעט אויס ווי גאלדענע פלעקן אויף דעם, דאס איז איינע פון די זאכן וואס צייכנט אן טאקע אז מען רעדט דא טאקע פון די זעלבע שטיין. ס'איז דא וואס האלטן גראדע אז די אבן ספיר איז די סעפייער שטיין. ס'איז אויך א בלויע שטיין, געווענליך איז עס מער א ליכטיגע בלוי, מער נישט אזוי טונקל בלוי ווי דעם, ס'האבן דא גאר א קליינע פון דעם, אבער דאס איז די סעפייער, אבער על פי רוב זעט אויס די אנגענומענע מהלך פון דעם איז, וואס שטעלט זיך ארויס פון רוב מקורות איז אז ס'איז טאקע די לאפיס לאזולי וואס האבן דא פון דעם, און פון דעם, דאס איז די זאך. איך וואלט צוגעצייכנט מען דערמאנט דא די מראה פון די זאך, דאס איז בעצם א גרויסע חלק פון די שמועס, ווען מען פאנגט אן רעדן פון די קאליר פון תכלת, מ'וועט מער אריינגיין מער בפרטיות פון דעם שפעטער, איז איינע פון די זאכן וואס ציט אביסל צו די זייט אז די קאליר פון תכלת איז אפשר מער א טונקעלע קאליר, נישט אזוי ווייט א ליכטיגע קאליר, ס'איז דא אין דעם די דעות מען זאל רעדן פון דעם, איז טאקע דאס די אבן ספיר וואס איז סאך א טונקעלע קאליר, מען קען גלייך זען דעם ס'איז א טונקעלע, מענטשן וואלטן אפשר דאס אנגערופן פערפל, הגם. עכטע פערפל איז מער רויטיש, אבער דאס איז א וויילעט בלו וואלט מען איז די ריכטיגע נאמען וואס מען האט גערופן, איז סאך טונקעלער, איז פון דעם איז דאס איז איינע פון די זאכן וואס איז נוטה צו מער די טונקעלע זייט, אבער מצד שני האבן אונז, רשי הקדוש זאגט אין סוטה זאגט רשי אז ווען ס'ווערט אויסגערעכנט טאקע די ברייתא פון ר' מאיר אז די תכלת איז דומה לים, די ים דומה לרקיע און די רקיע צו אבן ספיר און צו כסא הכבוד, זאגט רשי אז ס'איז נישט. פונקטליך די זעלבע, ס'איז דומה לדומה, אז מ'רעכנט עס אויס אין א דרגה ווייל ס'איז נישט ממש די זעלבע, אזוי גייט רשי מיט דעם מהלך, ווייל דער רשי איז נישט קיין הוכחה פון די קאליר פון די אבן ספיר אליינס, מצד שני פון די רמבם'ס לשון זעהט אויס אז ער האט יא פארשטאנען אז די דומות וואס ווערט אויסגערעכנט איז א יעדע איינס ממש דומה צו די תכלת. בפרט אז מען רעדט פון די אבן ספיר, די לאפיס לאזולי, איז דא אין די משנת ר' אליעזר פון די מדרשים פון חזל וואס אונז האבן, וואס זעט ממש אויס טאקע אזוי אז די קאליר פון תכלת דארף צו זיין אזוי ווי די אבן ספיר, ס'דארף זיין בפשטות אזוי ווי די לאפיס לאזולי, אבער דאס איז איינע פון די שמועסן וואס איז דא. סאו דאס איז אביסעלע וואס אונז זעען אז מען רעדט פון תנך, פון דאס וואס איז געווען, זעט מען די דערמאנטקייט ווי אונז טרעפן זיך געווענטליך אן מיט די תכלת. זייער זייער קלאר ר' אברהם יוסף, מ'וועט צולייגן איין קליינע נקודה, מ'האט גערעדט פונעם רמב"ם, ידוע, מ'וועט שוין שוין ארום רעדן שפעטער, אז דער ראדזינער איז געווען, מ'וואלט ארום רעדן דער ראדזינער'ס תכלת איז געווען ביים בעלזער רב, ער האט געוויזן זיין ציצית, ער האט געוואלט ווייזן פארן בעלזער רב אז זיין ציצית איז בלוי, און דאס איז תכלת, און דער בעלזער רב האט געזאגט אז מיין טאטע האט מיר געזאגט, איז ארויסגעגאנגען אינדרויסן און געוויזן מיין טאטע האט מיר געזאגט אז די תכלת איז די קאליר פון הימל, און דאס איז נישט די קאליר פון הימל, מ'זעט טאקע די שטיין איז אויך אביסל מער פערפל. איז על כל פנים ס'איז געווען א חלק פון די שמועס. און די אינטערעסאנטקייט איז אז די מעשה, אזוי פארציילט מען, איז געשען פסח ביינאכט, ביים ערשטן נאכן סדר, כ'ווייס נישט די ערשטע סדר צו דעם צווייטן סדר, אזוי פארציילט מען עס, אז עס האט שוין אנגעהויבן צו טאגן, ס'איז געווען הגיע זמן קריאת שמע של שחרית, מ'האט עוסק געווען מיט די סדר א גאנצע נאכט, עס האט אנגעהויבן צו טאגן צופרי האט אים דער בעלזער רב געוויזן פארן זון אויפן הימל אז דאס איז די אנפאנג טאג פון די לעכטיגקייט פון טאג, דאס איז די קאליר פון די פון די תכלת און דאס זאלסטו געדענקען. ס'איז דא כמה נוסחאות פון די מעשה ארויף אראפ, אבער דאס איז די רעיון פון די מעשה זיכער אזוי, אז די בעלזער רב האט געזאגט אז ס'דארף זיין די קאליר פון די הימל, און מ'וועט באלד זען די ראדזינער'ס תכלת איז געווען היפש טונקעלער פון דעם, ס'איז טאקע געווען פון די טונקעלער סארט, ער האט געהאלטן א שיטה פארשידענע פלעצער וואס ער האט פרובירט צו שלעפן טאקע צו מער די טונקעלע סארט. שוין, לאמיר אייך פרעגן ר' אברהם יוסף, כ'האב פונקט היינט געטראפן א אינגערמאן האט מיר צוגעצייכנט די גמרא מסכת סוכה זאגט אז מכרי תכלת זענען פטורים פון קרישמע פון תפילה און תפילין, מ'זעט תכלת איז געווען זייער זייער א חשוב'ע זאך, ווי איז די תכלת אהינגעקומען? ווען ווען האט זיך דאס געענדיגט? מ'זעט נאך געוויסע מקומות איז געוועזן, ווען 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 האט זיך דאס געענדיגט? וויאזוי האט זיך אויפגעלעזט אזא אזא זאך וואס כלל ישראל האט אזוי באנוצט? דאס איז א מורא'דיגע א מורא'דיגע שאלה און א וויכטיגע שאלה, און ס'איז בעצם א גרויסע תמיהה וואס מען וואלט געדארפט פרעגן און מען וואונדערט זיך אויף דעם, איז וויאזוי איז איבערגעהאקט געווארן טאקע די מצוה פון תכלת, וואס איז געשען מיט דעם? ס'איז דאך א מצוה וואס מען דארף דאך מקיים זיין אין יעדע בגד פון די אלע כנפות, ווי פונקטליך דאס איז געשען, און ווי ווי ס'איז געשען, און וואס איז געשען, איז א גרויסע חלק פון די דעבאטע, האפנטליך מ'וועט באלד הערן דא פון די חשוב'ע רבנים וואס זאלן זיך אביסל. א מוחנתו של תורה האבן אויף די נושא, אסאך פון דעם דרייט זיך אויך ארום אין די הבנת הדברים וואס איז פונקטליך דא געשען, וואס דאס קען אפטייטשן געוויסע צייכענעס אפשר צו קענען צוריקטרעפן אויב מען קען זיך ווענדן אין דעם. איז וואס אונז ווייסן, לאמיר פרובירן צו מאכן לעת עתה וואס אונז ווייסן קלאר, און די וויכוחים וועט מען לאזן פאר שפעטער, איינמאל מען האט א קלארקייט וואס יעדער איז מסכים אויף, וועט זיין גרינגער צוצוגיין צו די וויכוחים. וואס אונז ווייסן קלאר און אונז זעען איז, אז במשך תקופת חזל איז נאך ווייטער געווען תכלת, און מען רעדט דא פון. הונדערטער יאר נאכן חורבן זעט מען קלאר אז ס'איז געווען תכלת, אין די משניות ווערט דערמאנט תכלת, די צווייטע משנה דארט אנפאנג מסכת ברכות ווערט דערמאנט דארטן די סימן משיקיט צופרי איז ווען מ'איז מבחין דארטן צווישן תכלת איז די כרסי, תכלת איז די בלויע וואל, וואס דארף מען קענען דערקענען צווישן די כרסי, א שמועס אין די ראשונים וואס די כרסי פונקטליך איז, אבער עפעס א אנדערע סארט קאליר וואס מ'האט געדארפט מבחין זיין איינס פון די צווייטע. און די פשטות פון די משנה איז אז די משנה געבט אונז א סימן ווען צו ליינען קריאת שמע של שחרית, איז א זאך וואס מענטשן האבן געקענט נוצן די סימן, מ'איז ארויסגעגאנגען, מ'האט געהאט די תכלת בפשטות אויף די קליידער, און מיט דעם דורך דעם האט מען מבחין געווען צו ס'איז גענוג לעכטיג אינדערויסן אז מ'זאל קענען דערקענען צווישן די קאלירן. און אזוי ווערט עס דערמאנט אין אנדערע משניות, און אזוי ווייטער אריין אין די תקופת האמוראים האבן אויף עטליכע פלעצער אין די גמרא וואס ווערט דערמאנט קלאר ס'איז געווען תכלת, ס'דא א גמרא מנחות וואס אביי, די גרויסע ראש ישיבה אין די ישיבה דארטן אין בבל, האט געפרעגט פון די אמורא רב שמואל בר רב יהודה, וואס ווערט דערמאנט אין אנדערע פלעצער אין חזל, עס איז געווען פון די אמוראים וואס פלעגן קומען פון ארץ ישראל קיין בבל, די וואס פלעגן גיין ארויף און אראפ, און זיי פלעגן ברענגען מימרות אהין און צוריק, האט אים רב אביי געפרעגט פון רב שמואל בר רב יהודה, האי תכילתא היכי צביתו לה, וויאזוי פארבט מען אדער וויאזוי האבן ענק געפארבט די תכלת, און ער געבט אים דארטן נאכדעם, רבי שמואל בר רב יהודה געבט אים דארטן די הסבר וויאזוי מען דארף טאקע פארבן די תכלת, איז די הבנה פון דעם איז אז תכלת זעט אויס האט מען געמאכט אין ארץ ישראל, און אביי וואס איז געווען אין בבל האט עס נאכגעפרעגט פון די וואס זענען געקומען פון ארץ ישראל וויאזוי מאכט מען די תכלת, אבער ס'זעט זיך אויס ווי א זאך וואס איז נאך געווען בנמצא בזמניהם האבן זיי עס נאך געהאט עפעס וואס שטייט נישט. קלאר ווי סאך ס'איז געווען, ווי ווי א גרויסע שפע פון דעם איז געווען, אבער עפעס איז געווען, ס'איז אייביג געווען א טייערע זאך, ווייל צוריקגייענדיג אפילו אין די משניות פון און אפילו די ווערטער פון די תנאים זעט מען אז ס'איז געווען טייער, ס'איז דא ווייטער פון ר' מאיר, ר' מאיר זאגט דארטן אז ס'איז גדול עונשו של לבן משל תכלת, אז ס'איז א גרעסערע עונש איינער וואס לייגט נישט קיין לבן אויף זיין בגד, פון די וואס לייגט נישט קיין תכלת ווייל די לבן איז א ביליגע זאך, און ער געבט א משל דארטן צו די מלך וואס האט געבעטן פון זיין קנעכט, איין קנעכט האט ער געבעטן זאל ברענגען דארט א חותם של טיט, איינער האט ער געבעטן זאל ברענגען א חותם של זהב. ביידע האבן זיך געפאלגט, ביידע האבן נישט געפאלגט, אבער דער וואס האט נישט געברענגט די חותן של טיט באקומט א גרעסערע עונש, פארוואס? ווייל ס'איז ביליג, ס'איז אזוי קענסט עס באקומען איבעראל, וואס האסט נישט געברענגט, סאו מ'זעט שוין אין די צייטן פון תנאים שוין אז דאס איז נישט געווען קיין אלגעמיינע זאך וואס איז געווען, אזוי מ'האט פריער געשמועסט, תכלת איז געווען פון די גאר טייערע חשובע מאטריאל, אבער עפעס וואס איז געווען, אזוי האט מען געשמועסט, מ'האט געזעט די צייט פון אביי, מ'זעט עס שפעטער ווי אביי, רבא די גרויסע אמורא די חבר פון אביי וואס האט איבערגענומען די ראש ישיבה'שאפט דארטן אין בבל נאך אביי, איז אויך דא א גמרא, די גמרא פארציילט דארט אין סנהדרין אז אין זיין צייט האט מען געשיקט א שליחות פון ארץ ישראל קיין בבל, און איינע פון די זאכן וואס ווערט דארט דערמאנט איז אז זיי האבן געברענגט, די שלוחים האבן עפעס געברענגט תכלת דעמאלטס פון ארץ ישראל קיין בבל, ווידער זעט מען אז ס'איז געווען א זאך וואס איז געווען און מ'האט עס געשיקט טאקע נאך אין יענע תקופה פון ארץ ישראל קיין בבל. די לעצטע אנדענק וואס אונז טרעפן קלאר אז ס'איז דא תכלת איז ווידער אין א גמרא, דאס איז א גמרא אין מנחות, די גמרא זאגט דארטן אז אין די צייט פון רב אחאי האט מען געברענגט תכלת. די גמרא פארציילט דארטן א גאנצע פרשה לגבי בודק זיין די תכלת, מ'וועט נאך זען באלד וועגן דעם, מ'וועט צוריק קומען צו דעם, אבער דאס וואס די גמרא זאגט דארטן אז די צייט פון רב אחאי האט מען געברענגט תכלת, איז די שאלה איז ווער דער רב אחאי איז. איז דא פון די ראשונים, די רשב"ם עטליכע פלעצער אין ש"ס, וואס זאגט אז ווען ס'שטייט רב אחאי אין די גמרא מיינט עס איינער פון די שפעטערדיגע, מ'רעדט שוין נישט פון די אמוראים. איז די רשב"ם אליינס גראדע לערנט אז ס'איז איינער גאר שפעט, מ'רעדט פון די רב אחאי בעל השאילתות איז געווען די צייטן פון די גאונים. אנדערע זענען מעורר אויף דעם, דאס איז א גרויסע פליאה אזוי צו זאגן, ווייל דאס איז שוין געווען אפאר הונדערט יאר נאך חתימת הש"ס, נאך חתימת הגמרא, אונז טרעפן קיין ערגעץ נישט אז טאקע רב אחאי פון די צייט פון די גאונים, די בעל השאילתות, זאל ווערן בכלל דערמאנט אין די גמרא, אבער אנדערע זאגן אז עס מיינט טאקע נישט איינער פון די אמוראים, אבער מען רעדט דא פון די תקופה פון די רבנן סבראי, און מען קוקט טאקע אריין אין די בריוו, די באקאנטע בריוו פון רב שרירי גאון וואס האט געשיקט דעמאלטס צו די חכמי אפריקע האט ער געשיקט דעמאלטס, און ער האט דארט אראפגעלייגט אין די בריוו די גאנצע השתלשלות און סדר הדורות ווי עס איז צוגעגאנגען מסירת תורה שבעל פה, און ווי עס איז צוגעגאנגען די סדר פון די תנאים, אמוראים און שפעטער סבראים און שפעטער די גאונים אין בבל. ער דערמאנט צוויי רב אחאי'ס אין יענע תקופה טאקע די ערשטע דור פון די רבנן סבראי, דאס מיינט די תקופה וואס איז אדורכגעגאנגען צווישן די אמוראים און צווישן די גאונים, און עס איז באקאנט וואס אונז ווייסן, רב שרירי גאון זאגט עס קלאר, אז די סבראים האבן אריינגעלייגט זאכן אין די גמרא, זיי האבן מפרש געווען די גאנצע סוגיות הגמרא וואס ער זאגט, וואס זענען בעצם פון די ווערטער פון די רבנן סבראי, איז דא פארשידענע זאכן וואס זענען אנגעקומען פון די ווערטער פון די רבנן סבראי אריין אין די גמרא אריין, איז די פשטות וואלט אויסגעזען אז דער רב אחאי איז טאקע פון די תקופה פון די רבנן סבראי. יעצט ווען זעט מען נאך יענע תקופה איז נאך געווען עפעס וואס תכלת, שטייט נישט ווי סאך ס'איז געווען אבער עפעס וואס תכלת איז געווען. ווען זעט מען ס'איז שוין זיכער נישט געווען קיין תכלת? דאס זעט מען באמצע תקופת הגאונים זעט מען קלאר אז ס'איז נישט געווען קיין תכלת, ווייל ס'איז דא א תשובה פון ר' שלום גאון, איינער פון די באקאנטע גאונים וואס ווערט דערמאנט אסאך און ווערט געברענגט פון אים זאכן, ביי אים איז דא א תשובה וואס ער זאגט אז כשהיה התכלת ביד ישראל, ווען תכלת איז געווען מיט די הענט פון די אידן, איז געווען די דין צו קניפן די ציצית כך וכך, זעט מען פון אים שוין אז ווען ס'איז געווען תכלת, אבער היינט איז שוין נישט דא קיין תכלת, אין זיין תקופה איז שוין נישט דא קיין תכלת. אזוי אויך זעט מען אין אנדערע גאונים, טאקע מ'האט פריער דערמאנט די שאילתות, און אזוי אויך איז דא די הלכות גדולות, צוויי גרויסע באקאנטע ספרים פון די תקופת הגאונים, אמצע תקופת הגאונים, וואס ביי זיי ווערט בכלל נישט דערמאנט די הלכות פון תכלת. ס'ווערט דערמאנט הלכות ציצית אבער נישט קיין הלכות תכלת, און דאס איז אויך די פארשטאנד אז זיי האבן נישט געשריבן הלכות תכלת איז פשט אז ס'איז שוין נישט געווען קיין תכלת אין זייער תקופה, איז ביי זיי מיטן די גאונים איז שוין זיכער נישט געווען קיין תכלת, איז די צייט, לאמיר מאכן אביסל די צאמנעמען די צייט, רב אחאי פון די רבנן סבראי איז דא געווען צוויי וואס ווערט דערמאנט אין די בריוו פון רב שרירי גאון, איינס פון זיי איז אוועק ד' אלפים רס"ו, דאס איז פייוו או סיקס למספרם, 1520 יאר צוריק, און די צווייטע איז אוועק ממש אפאר יאר שפעטער, פיר יאר שפעטער, סאו דעמאלטס איז נאך געווען עפעס וואס זעט אויס תכלת. רב שלום גאון וואס מ'האט פריער דערמאנט וואס איז שוין נישט געווען קיין תכלת אין זיין צייט, ער איז אוועק אין ד' רס"ו, ד' תרכ"ו, כ"ב, אנטשולדיג, מ'רעדט דא פון. עיט עיט סיקסטי וואן למספרם, 1165 יאר צוריק. ס'איז די תקופה וואס אונז רעדן דא איז א תקופה פון 355 יאר צווישן רב אחאי פון די רבנן סבראי און רב שלום גאון, די תקופה פון 355 יאר וואס אונז ווייסן נישט וואס איז דארט פארגעגאנגען פונקטליך אין די תקופה, אבער וואס אונז זעען יא איז אז ערגעץ וואו אין די תקופה האט זיך אפגעשטעלט תכלת ביי כלל ישראל. ביי רב אחאי איז געווען, רב שלום גאון איז שוין נישט געווען קיין תכלת. דאס וואס אונז זעען איז לכאורה קלאר וואס אונז קענען מאכן א משהו סדר אין דעם. עס איז דא נאך דעות אין די פרטי הדברים מען קען מפלפל זיין ארויף אראפ צוריקן אביסל די זמן ארויף אראפ, אבער דאס איז בכלליות די בילד וואס ס'שטעלט זיך ארויס, און די זאך אז פון די תקופת הגאונים איז שוין נישט געווען קיין תכלת זאגן אונז די ראשונים קלאר, די רמב"ן לדוגמא. און זאגט אז פון די זמן הגאונים איז שוין נישטא קיין תכלת, די אויסדרוק אז פון די זמן הגאונים איז נישטא קיין תכלת איז א זאך וואס די שפעטערדיגע דור, די דור פון די ראשונים זאגן אונז קלאר, אבער מען פרובירט צו מאכן א סיכום פון די זמנים פון די יארן איז בערך אין די 355 יאר צווישן ר' אחאי פון די רבנן סבראי און ר' שלום גאון פון די גאונים, ערגעץ ווי דארטן האט זיך אפגעשטעלט פון אונז די מצות תכלת ביי כלל ישראל. אה, איז לאמיך אייך פרעגן ר' יוסף, אונז ווייסן אונז שאקלן מיר אתרוגים יעדן יום טוב סוכות, און ס'איז א שווערע זאך צו באקומען א אתרוג, בפרט פאר אפאר הונדערט יאר צוריק, ס'האט געוואקסן אין איטאליע, און אפילו אזוי זעהן מיר מ'איז שוין אזויפיל יאר אין גלות, מ'שאקלט נאך א אתרוג, א לולב, וויאזוי איז געשעהן אזא זאך אז ס'האט זיך אויפגעלעזט פלוצלינג א מצוה פון תכלת, איך גלייב נישט אז אז ס'איז פשוט נישט געווען צו באקומען, ווייל כלל ישראל האט אייביג אפילו א זאך וואס איז נישט געווען צו באקומען האט מען זיך אנגעשטרענגט, און וואס איז געשעהן אז ס'האט זיך אויפגעלעזט? דאס איז א אייזערנע שאלה, אונז האבן נישט אויף דעם. איך קען נישט זאגן מ'האט נישט אויף דעם, מ'קען שווערע פון די רבנים דא וואס זיי גייען זיך מתווכח זיין ווייל זיי אפשר יא פרובירן צו זאגן א מהלך אין דעם, ס'איז א אבער דאס איז בעצם א גרויסע חלק פון די וויכוחים דרייט זיך אסאך מאל ארום די נקודה, וואס איז דא געשען און פארוואס איז דאס געשען, אזוי ווי דו האסט ארויסגעברענגט אין א שאלה, שאלת חכם חצי תשובה, ס'איז א פלא, וויאזוי געשענט אזא מין זאך, א מצוה וואס מ'איז מחויב יעדן טאג, וויאזוי זאל זיך אפשטעלן אזא מין זאך ביי כלל ישראל, לכאורה איז עפעס דא געווען, שאלה נאר וואס איז דא געווען, איך וואלט צוגעצייכנט א זאך וואס גייט זיכער ארויסקומען בהמשך הדברים, אז אונז טרעפן אין חזל צוויי פלעצער וואס חזל רעדן פון די תכלת, איין פלאץ רעדט מען פון די תכלת, און איין פלאץ רעדט מען פון די חלזון, וואס אונז האבן נאכנישט באהאנדלט די חלזון, מ'וועט באלד נאך רעדן פון דעם, מ'וועט דאך זען אז די חלזון איז א וויכטיגע אינגרידיענט וואס פעלט אונז אויס זיכער, לכולי עלמא פעלט עס אויס פאר די תכלת. איז איין פלאץ רעדט מען פון די חלזון, איין פלאץ רעדט מען פון די תכלת, און חזל דרוקן זיך אויס אויף דעם אזעלכע ווערטער פון נגנז. ס'איז באהאלטן געווארן, פארלוירן געגאנגען, און דאס אליינס וואס די ווארט נגנז מיינט, קען מען זיך אויך האבן א גרויסע וויכוח ארום דעם. די שאלה איז אבער אויך אין די ווערטער פון חזל, וואסערע צייט מען לייגט עס אריין, און אויך וואס די הבנה איז פון דעם וואס דארף ארויסצוקומען, איז אויך א חלק וואס אונז דארפן האבן אביסל א קלארקייט, וואס איז נישט דא א הונדערט פראצענטיגע קלארקייט אין דעם. די צוויי חזל זאלן אונז דערמאנען וואס וועט זיכער ארויסקומען שפעטער בשעת'ן וויכוח איז, איינס איז דא א ספרי, די ספרי אין פרשת שלח, ביי די מצוה פון ציצית, פארציילט דארט א מעשה אז דער תנא רבי יוסי איז געגאנגען אונטערוועגנס, ער איז געגאנגען פון כזיב וואס דארף צו זיין בערך דא, ער איז געגאנגען קיין צור, צור, דאס איז די די שטח ערגעץ וואו, און ערגעץ וואו אינמיטן וועג האט ער זיך אנגעטראפן מיט א זקן, האט אנגעטראפן א זקן און האט געפרעגט די זקן, וואס איז דיין פרנסה? וואס ביסטו עוסק? און דער זקן האט אים געזאגט אז איך בין עוסק אין חלזון, דאס איז דארט נעם איך מיין פרנסה. האט ער אים געפרעגט וכי מצוי, איז מצוי צו האבן חלזון? און לכאורה די הבנה פון דעם איז אז עס איז שוין נישט געווען א זאך וואס איז געווען אזוי שטארק בנמצא. האט ער אים געזאגט אז ס'איז דא א מקום מיוחד, מקום יש בים מוטל בהרים וואס ליגט צווישן בערג, און דארטן איז דא עפעס א בעל חי בשממות וואס נעמט עס ארום, און ווער ס'קומט דארט אהין, בייסט עס און א מענטש שטארבט פון דעם, מען קען נישט גרינגערהייט צוקומען, זעט זיך אבער אויס די זקן האט יא געהאט א פאטענט א וועג צוצוקומען דארטן צו דעם, און ער איז מצליח צו נעמען פון די חלזון דארטן און דאס איז זיין פרנסה, און רבי יוסי האט אויסגעפירט אויף דעם, ניכר הוא שגנוז לצדיקים לעתיד לבוא, ס'איז ניכר אויף די וועג ווי ס'ליגט, אויף די גאנצע מצב ארום דעם, אז ס'איז דא דארט בעלי חיים, מען קען נישט גרינג צוקומען צו דעם, אז ס'איז נגנז לעתיד לבוא, איז דא אזעלכע ווערטער דא אין די הייליגע ספרי, אז די חלזון איז נגנז לעתיד לבוא. די שאלה וואס קומט אבער ארויף, און דאס פרעגן שוין די מפרשים אויף די ספרי, שוין א שיינע שטיק צייט צוריק, שוין הונדערט יאר צוריק, ס'איז דא די ספרי ביי רב, די גרויסע מפרש אויף די ספרי וואס מערקט אן אויף די שאלה, ער פרעגט די שאלה וואס מ'האט פריער דערמאנט, אז אין די גמרא טרעפן אונז אסאך שפעטער ווי דער גרויסער תנא רבי יוסי, די צייטן פון אביי און רבא און אפילו רב אחאי פון די רבנן סבראי, ס'איז נאך געווען תכלת, און תכלת מוז קומען פון חלזון מ'וועט באלד זעהן, איז פשט עס איז נאך עפעס געווען, וואס הייסט נגנז לעתיד לבוא, עס איז דאך געווען שפעטער, איז וויאזוי קלעבט די, וויאזוי שטעלט מען צוזאם די צוויי זאכן? איז זיין מהלך אפצולערנען די זאך איז אז ס'איז געווען, די שאלה פון רבי יוסי איז געווען אז עס האט אויסגעזעהן פון יענע מענטש וואס מאכט פרנסה פון דעם אז ער האט געהאט פון דעם א גרויסע שפע. אז ס'איז נישט געווען א זאך וואס האט זיך געמאכט נאר זמנים רחוקים, מ'וועט באלד דערמאנען די גמרא, ס'איז דא א גמרא אז די חלזון איז נאר עולה לשבעים שנה, ס'איז משמע ס'קומט נאר אויף זעלטן, פון זיין ווערטער איז משמע געווען פון דעם אז ער מאכט פון דעם פרנסה אז ער האט פון דעם א גרויסע שפע, דאס האט ער זיך געוואונדערט, ווי האסטו אזא גרויסע שפע פון די חלזון? זי זאגט ער האט א ספעציעלע פלאץ וואס דארטן קיינער קען נישט צוקומען און דאס איז די פלאץ ווי ער ברענגט בשפע רב ברענגט ער פון די חלזון. די מקום האט רבי יוסי געזאגט דאס איז. נגנז לעתיד לבוא, דאס איז אוועקגעלייגט געווארן לעתיד לבוא פאר די צדיקים, אבער נישט פשט אז ס'איז נישט געווען, ווייל אונז זעען דאך קלארע ווערטער אין די ווערטער פון די גמרא אז ס'איז יא געווען עפעס וואס א דרגה פון תכלת איז נאך געווען. אבער דאס איז על כל פנים איין פלאץ ווי ס'קומט ארויף ווען מ'רעדט פון די נושא. נאך א פלאץ ווי מען קומט ארויף ווען מען רעדט פון די נושא איז ביי מדרש תנחומא. די מדרש תנחומא אין פרשת שלח שטייט דארטן, און די ווערטער דארטן אין מדרש איז אז מצוה להביא לבן ותכלת ויעשה, ס'איז א מצוה צו נעמען סיי לבן און סיי תכלת פון דעם זאל מען מאכן די ציצית, און אבער אימתי כשהיה תכלת, ווען ס'איז געווען תכלת, ועכשיו אין לנו אלא לבן שהתכלת נגנז, היינטיגע צייטן האבן אונז נאר לבן ווייל די תכלת איז נגנז געווארן, דא רעדט מען שוין בכלליות, מען רעדט נישט נאר פון די חלזים, מען רעדט שוין בכלליות פון תכלת, תכלת איז נגנז געווארן. און דא קומט אויך ארויס די שאלה וואס דאס מיינט נגנז, דאס וועט מען הערן האפנטליך אביסעלע שפעטער, וואס דער ווארט נגנז מיינט, וואס איז די אפטייטש פון דעם. כביכול די אייבערשטער איז געגאנגען גונז זיין, איז געווען עפעס א אנדערע מעשה דא, ס'איז פארלוירן געגאנגען, מען קען לערנען די ווארט נגנז קען מען לערנען עטליכע מיני טייטש וואס מען זעט אנדערע פלעצער אין חזל ווען ס'ווערט דערמאנט די ווארט נגנז, למשל רשי זאגט אין מסכת פסחים ווען די גמרא זאגט דארט אז די ספר הרפואות דארטן איז נגנז געווארן, זאגט רשי ווייל ס'איז נשתכח, ס'איז פארגעסן געווארן. איז דא אזא מין זאך אז אמאל קען זיין נגנז אן קיין מעשה קום ועשה, אבער דאס וועט מען זען אביסל שפעטער וועגן דעם. אבער די עיקר שאלה וואס מען דארף פארשטיין איז לכאורה, ווען איז די ווערטער פון די תנחומא געזאגט געווארן? די פשטות איז אז די מדרש תנחומא איז מיוחס צו די גרויסע אמורא רבי תנחומא וואס איז געווען פון די ערשטע אמוראים, אסאך פאר די צייטן פון אביי און רבא, נאך אין די תקופה דארטן אזוי ממש אנפאנג פון די צייטן פון די אמוראים, איז אויב ער זאגט שוין נגנז, וויאזוי שטימט ווייטער די גמרות? וויאזוי קלאפט די גמרות וואס רעדן יא פון אזא מין זאך בפשטות פון תכלת? איז איינע פון די הצעות אין דעם איז, דאס גראדע ברענגט ארויף דער ראדזינער רבי, וועט נאך אסאך הערן פון דעם שפעטער, אבער ער ברענגט עס ארויף אין זיין ערשטע ספר ברענגט ער דאס ארויף, אז ס'איז ניכר פון פארשידענע מקומות אז אין די תנחומא וואס אונז האבן, איז דא אריינגעלייגט זאכן וואס זענען געקומען פון שפעטערדיגע דורות אין די תקופת הגאונים, און ער צייכנט צו, און דאס איז א זאך וואס דער חידא זאגט שוין אסאך פריער ווי דער ראדזינער רבי, דער חידא זאגט אויף זיך אליינס, איך האב געהאט געפרעגט אין מיינע ספרים האב איך געפרעגט שאלות אויף פארשידענע פון די ראשונים, אז זיי זענען שטימען נישט מיט די ווערטער פון די מדרש תנחומא. וויאזוי קען זיין אז א ראשון זאל נישט שטימען מיט די מדרש תנחומא? זאגט די חידא שפעטער אין די שפעטערדיגע ספרים, אז שפעטער האב איך באמערקט און אכט גענומען אז אין אונזער מדרש תנחומא טרעפט מען ווערטער פון די שאילתות, וואס איז געווען פון די גאונים, מען טרעפט אפילו ווערטער פון ר' משה הדרשן וואס איז געווען שוין סוף תקופת הגאונים, רשי ברענגט אסאך פון ר' משה הדרשן, אבער געווען אסאך שפעטער, געווען שוין סוף תקופת הגאונים, איז. די חידא זאגט, פון דעם איז מוכרח אז די תנחומא וואס אונז האבן, איז דא אריינגעלייגט זאכן פון די שפעטערדיגע דורות, מ'האט עס עורך געווען, מ'האט עס מסדר געווען, אונז וואלטן געציטערט צו זאגן אזעלכע ווערטער, אז מ'רעדט דא פון די גרויסע חידא און די ראדזינער, זיי זאגן טאקע דעם מהלך און זענען מסביר, די ראדזינער נוצט, די חידא רעדט נישט פון די זאכן וואס רעדן יעצט פון די תכלת, רעדט באופן כללי אויף זיין תנחומא, אבער די ראדזינער רבי הכוונה ווען ער רעדט פון תכלת איז ער אזוי מסביר, אז די שטיקל מדרש תנחומא איז פון ערגעץ ווי אין די זמן לכאורה פון די גאונים וואס איז שוין טאקע נישט געווען תכלת. ער האט א אייגענע מהלך אין דעם נישט יעצט אריינקריכן וויאזוי ער גייט ער וויל עס נאך רוקן סאך שפעטער בעצם, אבער לויט ווי מ'האט פריער געשמועסט אז מיטן תקופת הגאונים די שר שלום גאון וואס דארטן איז שוין נישט געווען קיין תכלת, ערגעץ ווי פארדעם איז געזאגט געווארן די שטיקל תנחומא אז ס'איז נגנז געווארן די תכלת. אבער ווידער וואס איז געשען? וויאזוי ס'איז געשען? ווייסן אונז נישט מיט א הונדערט פראצענטיגע קלארקייט פון די מדרש אליינס, די מדרש זאגט נישט וואס איז דארט געשען, און אונז האבן נישט קיין הונדערט פראצענטיגע קלארקייט, רמזים אפשר, דאס וועט מען לאזן פאר די די וואס גייען האבן די וויכוח שפעטער אריינצוגיין אין דעם, האפנטליך, אבער דאס איז די דאס איז וואס אונז זעען יא, איז צאמצונעמען נאכאמאל, אין תורה, נביאים און כתובים, אין משניות, די צייטן פון די תנאים, אין די גמרות, די צייטן פון די אמוראים, זעט מען אז ס'איז געווען תכלת. ס'איז געווען א טייערע זאך, ס'איז געווען א חשוב'ע זאך. זייער מעגליך און מסתבר נישט יעדער האט עס געהאט, ס'איז געווען דמיו יקרים ווי די גמרא רופט עס אויס ערגעץ און זייער טייער צו באקומען די זאך, אבער עפעס וואס תכלת איז געווען, ביז אריין לכאורה די ערשטע דור פון די רבנן סבראי רב אחאי, שפעטער אינמיטן די צייט פון די גאונים איז שוין נישט דא, וואס איז דא געשען און וויאזוי עס איז געשען ווייסן אונז נישט הונדערט פראצענט קלאר וויאזוי דאס איז געשען. שכוח, זייער קלאר, לאמיר נאך איינמאל איבערחזר'ן, מיר האבן אנגעהויבן אנפאנג שיעור, איז באמת אז דער רבי אין דברי יואל אין סימן מ"ו אין יורה דעה דערמאנט שוין אז דער נגנז וואס איז באהאלטן געווארן ביי אונז האט א גאנץ אנדערע באדייט, אז פשוט די היות חלזון איז דומה צום כסא הכבוד, ס'איז דומה לרקיע צו רקיע צו כסא הכבוד, איז פשוט אז בימינו אלה וואס איז ליידער נישט רקיע בטהרתה האט מען עס באהאלטן פון הימל, ס'איז נישט אזוי פשוט. אבער לאמיר צוריק גיין צו א שאלה, וואס מ'האט נאכנישט אויסגעשמועסט וואס חלזון איז און וואס תכלת איז. לאמיר פרעגן א עם הארצישע שאלה פשוט כדי דער עולם זאל קענען פארשטיין, באמת קען מען דאך טון א פשוטע זאך, אז ס'איז נישט דא מער קיין תכלת, מען קען דאך קויפן בלויע פעינט איבעראל און מען עס ארויף פעינטן בלויע ציצית. כ'פרעג נאר פשוט די שאלה מען זאל קענען ארויסברענגען ריכטיג די תשובה. זייער קלאר איז בעצם אז מען קוקט נאר אין די ווערטער פון תורה אליינס, אין תורה שטייט נישט קיין ערגעץ אז תכלת דארף קומען. פון עפעס א געוויסע זאך. שטייט תכלת און דער פשוט'ע טייטש פון די ווארט תכלת וואלט געווען א געוויסע קאליר. אז די רעבעס טייטשן בלויע וואל, וואלט אפשר געווען א פארשטאנד צו זאגן בלויע וואל. כ'מיין איך האב דא בלויע וואל. מען קען מאכן אסאך מיני שעידס פון בלויע וואל, אבער איינער וואלט געקענט טראכטן אזוי, און וועל איך זאגן אז ס'איז דא די קראים, להבדיל, וואס זיי האבן למעשה מאכן א גרויסע, זיי מאכן אויף זייער ציצית וואס זיי מאכן, מאכן זיי טאקע אזעלכע מיני געפארבטע, מען נעמט פעינט, מען נעמט פארב, און מען גייט מען מאכט פון דעם די ציצית וואס זיי נוצן. אבער אונז זענען ברוך השם נישט קיין צדוקים און נישט קיין קראים, הבדילנו מן התועים, אונז האבן דאך א הייליגע תורה שבעל פה, איז אין די תורה שבעל פה, די ווערטער פון די הייליגע חזל, איז קלאר אויסגעשמועסט אז תכלת איז נישט סיי וואסערע קאלער וואס מען וויל קען מען גיין מאכן תכלת, תכלת מוז קומען פון א ספעציעלע זאך וואס ווערט אנגערופן חלזון, איז וואס די חלזון איז דארף מען צוקומען צו דעם, אבער אזוי שטייט קלאר, ס'דא א תוספתא, די תוספתא רעדט פון די עבודת המשכן, די זאכן וואס מען דארף האבן פאר די משכן און בית המקדש, איז הביאה מן החלזון, מאכט תכלת וואס מען ברענגט פון די חלזון איז כשרה, איז כשר, שלא מן החלזון, מען ברענגט עס נישט פון די חלזון איז נישט כשר. דא מסכת ציצית, מען רעדט פון מצות ציצית, זאגט אויך די זעלבע זאך, ס'מוז דווקא קומען פון חלזון. און די רמב ם אויך אזוי, די רמב ם הלכות ציצית פסק'נט אזוי קלאר, אין די רמב ם איז דא פלפולים גראדע צו ער האט מחלק געווען צווישן ציצית און די משכן, אבער וואס איז קלאר די ווערטער אין די רמב ם איז אויך אז ביי ציצית, די מצות תכלת בציצית, מוז קומען דווקא מן החלזון, אז עס קומט נישט מן החלזון איז נישט כשר. וואס איז די סיבה פון דעם? פארוואס טאקע דארף זיין דווקא מן החלזון? איז שוין נישט אזוי מבואר, ס'איז נישט אזוי קלאר, און דאס איז ווידער א זאך וואס קען ווערן אריינגעברענגט, עס איז אריינגעברענגט געווארן אסאך מאל אין די וויכוחים און דן צו זיין פארוואס טאקע דארף עס דווקא קומען חלזון, וואס איז די חסרון פון די אנדערע זאכן, אבער אזוי סאך איז קלאר פאר אונז, ס'מוז קומען דווקא מן החלזון, שלא מן החלזון איז נישט קיין כשר'ע זאך. איז איז דא נאך קאלערינג וואס זעהט אויס ענדליך צו צו די קאלער פון א חלזון? יא, אין גמרא ווערט דערמאנט קלאר אז ס'איז געווען א זאך וואס ווערט אנגערופן קלעי אילן, וואס די גמרא בעצם זאגט אז ס'איז געווען מורא'דיג מורא'דיג דומה און די קאליר איז געווען מורא'דיג דומה צו די אויסזען פון תכלת, אויף אזוי ווייט אז אלגעמיינע מענטשן האבן נישט געקענט מבחין זיין צווישן דעם. די גמרא ברענגט, די גרויסע אמורא רבא האט געזאגט אז ס'שטייט יציאת מצרים שטייט אין די פרשת ציצית, איז דאך ענינא דיומא טאקע, און יציאת מצרים שטייט אין פרשת ציצית וועגן דעם אז דער אייבערשטער כביכול זאגט אז ער האט מבחין געווען דארט אין מצרים צווישן ווער איז א בכור און ווער איז נישט קיין בכור, ער וועט אויך קענען מבחין זיין, דער אייבערשטער כביכול קען מבחין זיין צווישן איינער וואס גייט מיט עכטע תכלת וואס קומט פון א חלזון, און איינער וואס איז תולה קלעי אילן בבגדו, ער הענגט אויף קלעי אילן וואס עס זעט טאקע אויס מורא'דיג ענדליך צו די תכלת, און די מענטשן. דער בשר ודם, ער איז, ער קען נישט מבחין זיין קיין חילוק צווישן דעם, אבער דער אייבערשטער כביכול ער איז מבחין זייער פיין דאס ווי ס'קומט פון, און דאס איז טאקע נישט כשר. יעצט, וואס איז דאס קלעי אילן? א גרויסע חלק פון די ראשונים, ס'דא אסאך ראשונים, די ערוך און נאך אסאך, טייטשן אויס אז קלעי אילן איז ווערט אנגערופן אינדיגאו. אינדיגאו. ווייסט מען, פון פארשידענע מקורות ווייסט מען, אז ס'איז א פלענט וואס קומט פון אינדיע. ס'איז זייער קליין די פלענט וואס איך האב דא, דאס איז אבער די אינדיגא, דאס איז א אינדיגא פלענט, בעצם איז געווען גרעסער, דאס איז געווען, איך האב אים ארויסגעלייגט אין די זון עפעס א וואך צוריק, כדי עס זאל וואקסן אביסל העכער און נישט גרעסער, איז מיין קליינע צדיק'ל האט עפעס נישט געשמעקט זעהט אויס דארטן אז ס'ליגט דארטן די זאך, האט ער געשפילט מיט דעם, האט מסדר געווען א גרויסע חלק פון דעם, איז וואס איבער געבליבן איז עפעס א שיריים, איז דאס איז די אינדיגא פלענט, האפנטליך וועט עס וואקסן גרעסער, אבער דאס וואקסט בעצם גאר גרויס. ס'קומט ארויף אויף דעם גרויסע בלעטער, און פון די די פלענט ממקורו פלעגט וואקסן אין די געגנט פון אינדיע, און די נאמען אינדיגא קומט טאקע אויך פון דעם, אינדיע, ס'איז א זאך וואס קומט, די חומר וואס קומט פון אינדיע, איז די ערוך און אנדערע ראשונים זאגן אז דאס איז די קלעי אילן וואס חזל רעדן, און מען ווייסט אז דאס האט מען געקענט און מען קען נאך און מען מאכט עס נאך עד היום הזה, פון די בלעטלעך מיט א גאנצע פראצעדור פון ווייקן די בלעטלעך און קלאפן די בלעטלעך קען מען ארויסנעמען פון דעם א פארב וואס ווערט אנגערופן די אינדיגאו פארב, איך האב דא פון דעם, דאס איז די אינדיגאו חומר וואס איז שוין באארבעט און מען גייט קענען מאכן פון דעם בעזר השם א ציור פון אינדיגאו וועט מען באלד מאכן, דאס איז געפארבט געווארן מיט אינדיגאו, דאס איז אפיציעל וואס איז געפארבט געווארן, דאס איז די קאליר פון דעם וואס זיי האבן געפארבט מיט אינדיגאו, איך וואלט צוגעלייגט אז. די ערוך זאגט טאקע, איין פלאץ זאגט ער אז די קלעי אילן איז אינדיגאו, ס'דא א אנדערע פלאץ וואס ער אליינס זאגט, און אזוי אויך איז דא נאך ראשונים וואס דערמאנען אז די קלעי אילן איז א אנדערע סארט מין געוויקס, זיי רופן עס אן איסטיס, די אפיציעלע נאמען איז איסטעיס טעקטאריע, כ'האב אויך פון דעם דא, דאס איז א פלענט וואס פלעגט וואקסן, במקורו פלעגט עס מער וואקסן טאקע אין די געגנט פון ארץ ישראל. דאס איז אביסל אויף צומאלענע בלעטלעך פון דעם, דאס איז איסטיס, רמב ם, דער רמב ם הלכות ציצית, ווען ער זאגט אז מען דארף מאכן תכלת,. דארף קומען מנחם אלעזר, זאגט ער דארטן אלס א דוגמא אז זיי האבן געמאכט תכלת, האבן געמאכט וואל געפארבט פון איסטעס, פון די זאך איז עס נישט כשר. יעצט נאכן אדורכגיין די פראצעדור דאס אויסארבעטן, קען מען מאכן פון דעם אויך א פארב, און די פארב איז בעצם די זעלבע, ס'איז אזוי ווייט די זעלבע אז די מאלעקיול, די חומר וואס ממש שטעלט צאם די פארב, וואס ווערט אנגערופן די אינדיגא מאלעקיול, איז דומה איינס צו די צווייטע. ס'דא אפשר שיריים געוויסע די פערסענט ווי סאך אינדיגא מאלעקיול ליגט אין דעם איז אביסל ווייניגער ווי די אינדיגא פלענט, וועגן דעם פלעגט מען מער נוצן די אינדיגא פלענט ווען מ'האט געקענט באקומען מער די שפע אין די מקומות, אבער ביסוד איז עס די זעלבע סארט זאך, און ס'געבט ארויס א בלויע קאליר, מען קען פארבן מיט דעם. די וועג וויאזוי מען פארבט מיט דעם איז מורא'דיג אינטערסאנט, מ'מוז ממש ממחיש זיין דא בפועל. פרובירן די אייבערשטער זאל העלפן סייעתא דשמיא מיר קענען מאכן א א קאלירנדיגע פארב. און זעהן ווי אזוי ס'ארבעט. רבי יוסף נאך אביסל קלארער מסביר פארן עולם וואס איז קאלע אילן כלפי תכלת? איז חזל, חזל רופן עס אן קלא אילן, זיי זאגן נישט. וואס האט דאס מיט תכלת? ווי. אה. די וועג, די זאך וואס ס'האט מיט תכלת איז אז גמרא זעהט מען אז ס'איז די קאליר פון דעם, די אויסזעהן פון דעם איז מורא'דיג דומה צו תכלת, ס'האט די זעלבע אויסזעהן אזוי ווי תכלת, און די קאליר פון דעם, מענטשן האבן נישט געקענט מבחין זיין, און דער אייבערשטער איז מבחין. ס'איז יא דא א גמרא מנחות. וואס דאס וועט לכאורה אויך ארויפקומען שפעטער, יעדע נקודה'לע קומט אריין אסאך מאל אין די וויכוחים, די גמרא מנחות זאגט, טאקע ביי יענע מעשה דארטן, מען האט געברענגט אין זמן פון רב אחאי, דערציילט דאך די גמרא אז מען האט א שטיקל וואל וואס איז געפארבט אין די קאליר, די קאליר זעט אויס אזוי ווי די קאליר פון תכלת, אין זמן פון חזל האבן זיי קלאר געוואוסט וואס די קאליר פון תכלת איז, אונז האבן ספיקות אביסל אין דעם, אבער זיי האבן געוואוסט, ס'איז דאך געווען א זאך וואס מען האט געהאט, מעשים בכל יום, איז די, איך האב א שטיקעלע וואל, איך וויל וויסן צי ס'איז. קומט מן החלזון וואס איז כשר, צו דאס קומט אפשר פון קלא אילן וואס איז נישט כשר, איז די גמרא געבט דארטן צוויי בדיקות, צוויי מיני וועגן ווי מען קען דאס בודק זיין. ס'טוט זיך אין די ראשונים שוין אפצוטייטשן פונקטליך וואס די בדיקות איז, ווי די בדיקות ארבעטן, אבער די איינע פון די פשוט'ע הבנות אין די גמרא איז, אז נאכן אדורכגיין א קאמפלאצירטע קעמיקעל טעסט אויף דעם, האט מען געקענט דערקענען א חילוק אז די קלא אילן איז געווארן אפגעשוואכט. אלגעמיין ווען איך קוק אויף דעם קען איך נישט דערקענען א חילוק, אבער נאך ס'איז אדורכגעגאנגען די פראצעדור איז געווארן אפגעשוואכט די קאליר פון די קלא אילן וואס דאס איז אינדיגאו איסטעס אזוי ווי די ראשונים טייטשן אונז, מה שאין כן די כשר'ע תכלת וואס קומט מן החלזון איז נישט געווארן אפגעשוואכט, און פון די רמב"ם'ס ווערטער זעהט אויס אזוי זעהט עס פארשטייט מען פון די רמב"ם און דאס פארשטאנען פון די גמרא דאס איז טאקע די סיבה פארוואס תכלת מוז דווקא קומען מן החלזון נישט פון קלא אילן, איז טאקע וועגן דעם ווייל קלא אילן ערגעץ ווי ווערט ער אפגעשוואכט, נישט געווענליך אבער ווען מען גייט אדורך א פראצעדור ווערט עס ווערן אפגעשוואכט, און דאס איז די סיבה וואס מען קען עס נישט נוצן. איז על כל פנים די קשר פון קלא אילן צו תכלת איז א שטארקע קשר, די שטארקע קשר איז די קאליר פון דעם דארף צו זיין די זעלבע, די גמרא זאגט בדיקות וואס מען דארף קענען מאכן אפצוטיילן איינס פון די צווייטע, און נאך איז דא נאך א קשר, אין יענע גמרא טאקע ביי רב אחאי דערציילט די גמרא אז מען האט געמאכט די ערשטע בדיקה דארטן, און ס'האט זיך ארויסגעשטעלט אז ס'האט זיך נישט אפגעשוואכט געווארן. געווענליך דארף קלא אילן מאכט ווערן אפגעשוואכט מיט די ערשטע בדיקה, און רב אחאי האט זיך דארטן געוואונדערט האי לא תכלתא ולא קלא אילן היא, דאס איז נישט קיין תכלת און נישט קיין קלא אילן, דאס מיינט צו זאגן ער האט געפרעגט בתמיהה, ס'קען נישט זיין אזא מציאות, ער האט געוואוסט בזמנו אז ס'איז דא צוויי אלטערנאטיווס, ס'איז דא צוויי אפשענס וואס עס קען זיין, ס'קען אדער זיין תכלת וואס איז כשר קומט מן החלזון, אדער קען זיין עפעס וואס איז קלא אילן וואס איז אינדיגאו און איסטעס. אויב אבער ס'איז נישט דאס און נישט דאס, ס'איז נישט דא אזא מציאות, ס'קען נישט זיין. און וועגן דעם האט ער נישט פארשטאנען וויאזוי דאס קען שטימען מיט די בדיקה וואס ער האט געמאכט, און די גמרא מסביר אז ס'קען יא זיין אזא מין זאך, א זאך זאל זיין קלא אילן, נישט ווערן אפגעשוואכט מיט די ערשטע בדיקה, מ'דארף מאכן אויף דעם די צווייטע בדיקה נאכדעם, און דורך דעם וועט מען עס קענען דערקענען. אבער להמחיש הדבר, לאמיר זען די פלא'דיגע מהלך וויאזוי מ'מאכט טאקע קלא אילן. מ'וועט פרובירן צו מאכן סייעתא דשמיא א צביעה. מ'פאנגט אן מיט ווארעמע וואסער, בעצם. היסטאריש גערעדט ווען מען פלעגט מאכן קלא אילן פלעגט עס זיין א פראצעדור וואס פלעגט נעמען א לאנגע צייט, קען נעמען אפאר טעג אדורכצוגיין די גאנצע קעמיקל ריעקשאן וואס דארף געשען ווען מען מאכט עס, אבער אונז גייען פרובירן צו מאכן אויף א שנעלערע וועג, ווען מיר נוצן דא הייסע וואסער, מיר נוצן אפשר עטליכע קעמיקלס, מ'וועט שוין מסביר זיין וואס מען טוט דא פונקטליך. יעדע וואסער וואס מען האט איז בעצם דא, ס'קען, וואסער קען האבן א זויערקייט אין זיך, ס'ווערט אנגערופן עס עסיד, ס'קען זיין אלקיין, עס קען זיין עסיד, איז כדי זאל די זאך זאל פארן אזוי ווי ס'דארף צו זיין דארף מען אנפאנגען, דארף מען אנפאנגען מיט א געוויסע דרגה פון די זויערקייט פון די וואסער, דאס וועט מען אריינלייגן אביסל א זאך וואס קען דא אביסעלע טוישן, פאר איך לייג צו וועל מען בודק זיין ווי מען שטייט. היפש א שפיל צו טרעפן די ריכטיגע דרגה פון דעם, ריכטיגע נאמבער, ס'זאל קענען גיין אויף א שנעלע פארנעם. שוין. כח הציבור, מ'וועט פרובירן מיט דער אייבערשטער'ס הילף ס'זאל טאקע ארבעטן. פיין, דא האבן דא, אזוי ווי געזאגט, אונז האבן דא צוריבענע. אויסגעארבעט פון די אינדיגאו פלענט האט מען דא אויסגעארבעט חומר הצביעה, וואס איז א דארקע דארקע בלו, די זאך אליינס, מען מישט עס אריין דא אין די שיסל, גייט די גאנצע זאך ווערן היפש א דארקע בלו. אריינגעלייגט סך הכל איין טי ספון פון דעם, די גאנצע זאך ווערט מורא'דיג שטארק בלו. אבער בלו איז נישט גוט. אז איך גיי פרובירן צו פארבן מיט דעם יעצט, אריינלייגן אין דעם א שטיקל וואל, ס'וועט ווערן אנגעקלעבט מיט בלו, ס'וועט ווערן בלויאיש, אבער ס'וועט נישט האלטן אויף דעם, ס'וועט די זאך וועט אויסוועטשן, אויסוועפן מיט די צייט. איז די מהלך וואס מען פלעגט טון מיט דעם, כדי דאס זאל קענען פארבן מיט דעם, איז א מהלך וואס ווערט אנגערופן רידאקשען. מען האט געדארפט ארויסנעמען פון די מאלעקיולס, פון די באשטאנדטייל פון די אינדיגאו טאקע, פון די זאך וואס קומט פון די אינדיגאו פלענט, מען האט געדארפט ארויסנעמען די אקסידזשען פון דעם. און דער מהלך פלעגט אמאל זיין מער א לענגערע פראצעדור, היינט איז אבער דא אויף דעם קעמיקאלס וואס מען קען נוצן, דאס איז א סאודיעם קעמיקאל, אז מען לייגט דאס אריין, מישט עס אריין גענוג פון דעם, אויף די גענוג היץ, פאנגט עס אן ארויסצוטרייבן, פון דעם מאלעקיולס אליינס פאנגט עס אן ארויסצוטרייבן. די אקסידזשען פון דעם, און קוקטס צו, וועט מען זען א פלא'דיגע זאך וואס געשען דא ווען דאס געשען. דאס איז פרישע וואסער, דאס איז פיש, יא. ווי איז ווי די ווי די די קליינע טענק? דאס דארף מען אויך אפשטעלן. קענסט ארויף לייגן דא אויפן טיש. אה, עפעס וואס זעט מען שוין די קאליר האט זיך געטוישט, אבער נאכנישט גענוג. מיר דארפן צוקומען צו א געלע קאליר. וואס געשען ווען ס'ווערט א געלע קאליר? עס געשען זייער א הפלא'דיגע זאך. ס'גייט ארויס די אקסידזשען פון די מאלעקיולס, דאס מאכט בעצם אז ס'זאל פארלירן די בלויאישע קאליר פון דעם ווערט פארלוירן. ס'מאכט אויכעט אז די פארב ווערט איינגעזאפט אין די וואסער. פארדעם איז ער נישט איינגעזאפט אינגאנצן אין די וואסער, ער ווערט ממש איינס צוזאמען מיט די וואסער. ס'האט זיך היפש אפגעבריט דא. איך קען נישט זאגן אז עס שטעלט זיך אינגאנצן צו, מען וועט לאזן עס זיצן אויפן היץ אפשר וועט עס געשען מיט דעם שפעטער. עס קען נעמען צייט, אמאל דארף עס זיצן אויף הייסע וואסער און עס דארף אדורכגיין די פראצעדור דארף גיין צייט, אבער עס איז שוין צוגעגרייט פון פריער א שיסל אויב דאס ארבעט זיך נישט אינגאנצן אויס, מען זעט שוין אז די קאליר ווערט שוין היפש געל, מען קען זען אז עס פארלירט די קאליר. אוה, עס איז אויך אויפגעמישט געווארן. איז אויך געווען סאך א שטערקערע געל פריער. יעדעס מאל ס'קומט אבער צו צו דעם לופט, אקסידזשען, גייט אריבער נאכאמאל די די מעשה אז ס'ווערט ס'האלט ס'האלט אפ די געלקייט פון ארויסקומען, און ס'האלט נאך אן א חלק פון די בלויע קאליר. ווען מען טוט עס אויף די ריכטיגע וועג, מיט א גענוג גענוג מנוחת הנפש מיט שטארקייט, ווערט עס א ממש א דורכזיכטיגע געלע קאליר. און די פלא פון דעם איז אזוי, וואס געשען דא איז אינעווענדיג, נאכאמאל ווי געזאגט, ס'גייט ארויס די אקסידזשען און די קאליר ווערט פארטוישט פון בלוי צו געל, און ס'ווערט מאוחד, ס'ווערט צוזאמגעקאנעקטעד, ממש די פארב ווערט א חלק פון די וואסער. דערנאך אז מ'נעמט א שטיקעלע וואל, דאס איז פיינע פרישע וואל, אריינשטעקן די שטיקעלע וואל דא, און ס'איז אינגאנצן געל ווייל די וואל בעצם דארף ווערן געל, עס קען זען עס איז היפש געל בעצם ביסודו. עס איז בשעת ס'איז אינעווענדיג, ס'קומט נישט צו צו דעם קיין אקסידזשען איז עס געל, אבער מ'נעמט עס ארויס און ס'ווערט מגולה צו די אקסידזשען, מ'לאזט עס שטיין אפאר מינוט אזוי, ווען די אקסידזשען קומט צו צו דעם, פאנגט זיך אן די קאליר איבערצוטוישן פון געל צו א שיינע בלוי. וואס געשען דא איז, אז ווען ער קומט ארויס צו די לופט, איינמאל ס'איז שוין איינגעגאנגען די וואסער וואס איז קאנעקטעד צו דעם, איז שוין קאנעקטעד די פארב, ס'איז געווארן וואטער סאליובל ווערט עס אנגערופן, איינמאל ס'גייט ארויס די אקסידזשען ווערט ער קאנעקטעד צו די פארב, איך לייג אריין די וואל קען ער אריינגיין בתוך תוכו פון די וואל, ער גייט מורא'דיג טיף אריין אין די וואל אריין, און ער ווערט דארטן אנגעקניפט מיט דעם. האט זיך אנגעהויבן היפש געל, און ווען דאס וואלט געווען אינגאנצן רעדוסט וואלט עס געווען א ממש דורכזיכטיגע געל, אבער עס האט זיך איבערגעקערט צו א בלויע קאליר. איז וואס געשענט איינמאל די פארב גייט אריין דורכן וואסער גייט ער אריין אין די וואל אריין, איז ער קומט ארויס צו די לופט קומט צו אקסידזשען פון די לופט, און ווען די מינוט וואס די אקסידזשען פאנגט זיך אן אנצוטרעפן מיט די קליינע מאלעקיולס פון פארב וואס איז יעצט רעדוסט און ס'איז מחובר יעצט מיט די וואל שוין, גייט ער אריין צוריק אין אים, וואס ער טוט איז צוויי זאכן, ער קערט אים צוריק איבער צו די קאליר פון בלוי, און די צווייטע זאך איז ער שפייט זיך ארויס אין די וואסער. די מאלעקיול כמו שהיא, די אינדיגאו מאלעקיול, ער פארנעמט נישט קיין וואסער, ער ווערט נישט מחובר מיט וואסער. די איינציגסטע וועג איך האב מחבר געווען מיט די וואסער איז ווייל איך האב ארויסגענומען די אקסידזשען פון אים, אזוי איז ער געווארן א חלק פון די וואסער. אזוי אויף דעם מצב ווען ער האט ארויסגענומען די אקסידזשען פון דעם איז ער אריינגעגאנגען אין די וואל. צוזאמען מיט די וואסער, אבער די מינוט וואס ער קומט צו אקסידזשען ווערט ער אפגעשפיגן פון די וואסער, און אזוי בלייבט ער דארט פארשפארט. ווען דאס וועט זיך אויסטריקענען אינגאנצן, די וואסער וועט אינגאנצן עוואפערעיטן, ארויסקומען פון דעם, ס'איז שוין היפש טרוקן, בלייבט שוין די קאליר אינעווענדיג. און ווען מען טוט עס די ריכטיגע וועג, מיט די ריכטיגע דעות אינגאנצן בשלימות, קען מען דאס וואשן יעצט מיט שטערקסטע מינע דעטערדזשענטס, און דאס גייט נישט ארויסקומען. די סיבה וואס ס'וועט נישט ארויסקומען איז, ס'האט נישט קיין וועג ארויס. די איינציגסטע וועג וואס אונז קענען געווענליך אויסוואשן א פלעק פון א קלייד איז, דורך מען ווייקט עס אין וואסער, מען מאכט שריעה, שריעה זה כורסייתו, און מען משפשף. די עיקר קונץ איז, מען פרובירט די וואסער וואס איך לייג צו יעצט צום קלייד, זאל זיך אנקלעבן מיט די שמוץ, מיט די פלעק וואס איז דא אין די קלייד, און נאכדעם מען קוועטשט ארויס, מען מאכט סחיטה, וואס איז א חלק פון די בישול, א חלק פון די כיבוס אנטשולדיגט, ווערט די זאך אויסגערייניגט, אבער אויב ער קען נישט זיך מחבר זיין מיט וואסער, ווייל די אינדיגאו איז זיך נישט מחבר מיט וואסער, וועט נישט העלפן קיין וואסער, נישט העלפן קיין זייף, די זייף איז סך הכל אמצעי אנצוקלעבן די זאך מיט די וואסער נישט ארבעטן, די איינציגסטע וועג מען קען אים רייניגן בעצם, זענען צעווילדעוועט, הא? כאפן פון די פיש, די גרויסע, אזוי שטייט דאך, יא, די גרויסע פיש זענען בולע די קליינע, די אומות העולם, וכדומה, איז די, איז די איינציגסטע וועג מען קען אים ארויסנעמען די קאליר פון אים איז, וואס ווערט אנגערופן א ריווערס רידאקשען, מען טוט עס איבער נאכאמאל, איך גיי אים אריינלייגן אין א וועט וואס האט געמאכט די זעלבע פראצעדור, וואס האט אזעלכע מינע קעמיקאלס לדוגמא, די סאודיעם קעמיקאל דארט וואס גייט ארויסנעמען פון אים נאכאמאל די אקסידזשען, וועט ער ארויסקומען דעמאלטס וועט ווערן מחובר צו די וואסער, און דעמאלטס וועל איך קענען ארויסנעמען, אבער אלגעמיין ווען ווילאנג איך טו דאס נישט האב איך נישט קיין וועג דאס ארויסצונעמען, סאו דאס איז וואס קלעי אילן איז כפשוטו, יעצט די קאליר פון דעם אז מען זעט די קאליר פון דעם איז א ליכטיגע בלוי, מען קען מאכן טשעינדזשעס אין די קאליר, מען קען מאכן שטערקער און שוואכער פון דעם, געוואנדען ווי סאך מען לייגט אריין פון די אינדיגאו דא, מען קען ארומשפילן מיט די זאך, איך זע אז ס'איז שוין געווארן אסאך מער דא, עס וועט לאזן שטיין אזוי. אדער ווארעם וואסער, אפשר וועט עס נאך ווערן בשלימות, אבער דאס איז וואס איז געשען. מען קען שפילן מיט די קאליר, די טונקלקייט פון דעם, ווייל ס'איז דא א דרגה ווי סאך ס'גייט, מען קען נישט מאכן צו טונקל. דאס איז אינדיגאו געקויפט, ס'איז דארקער ווי דעם, אבער ווייל דאס איז געמאכט מיט ווייניגער ווייניגער סחורה, נישט אינגאנצן בשלימות געענדיגט. אבער דאס איז די געדאנק וואס אינדיגאו איז. און קלעי אילן איז. צולייגן א זייער אינטערעסאנטע זאך, לכאורה אויב אונז האבן די קאליר פון די אינדיגאו, לכאורה דארף מען אונז האבן די שטערקסטע הוכחה אויף די קאליר פון די תכלת, און אסאך טענה'ן אזוי, די קאליר פון אינדיגאו, דאס איז די קאליר וואס תכלת דארף זיין, ווייל די גמרא זאגט דאך אז די אייבערשטער איז מבחין צווישן קלעי אילן און תכלת. דאס איז זאלץ וואסער? ניין ניין. זאלץ וואסער דארף מען לייגן מיט די קליינע, יא? יא. די גמרא זאגט מען קען נישט מבחין זיין, נאר כביכול די אייבערשטער קען מבחין זיין צווישן קלעי אילן און תכלת. פאר א מענטש דארף עס זיין די זעלבע קאליר, איז לכאורה דאס איז די קאליר פון תכלת, אזוי וואלט מען בפשטות געדארפט צו זאגן, און דאס איז היפש א ליכטיג, מער ליכטיגע קאליר בעצם פון די רזיני תכלת, מ'וועט באלד רעדן פון דעם, אונז האבן די רזיני תכלת, ס'איז אביסל א ליכטיגע קאליר פון דעם, אבער איז יא דא א אינטערעסאנטע זאך, די אינטערעסאנטע זאך איז אז מ'זעט אסאך מאל אין חזל ווען זיי רעדן פון איסטעס, וואס מ'האט פריער דערמאנט איסטעס איז איינע פון די זאכן וואס ווערט דערמאנט אלס קלעי אילן, דערמאנען זיי צוזאמען מיט דעם נאך א מאטריאל וואס מ'האט גענוצט צו פארבן, דאס איז פיה. דאס איז א געוויסע מעדער הייסט עס, אויב איך זאג עס ריכטיג טו ארויס, דאס איז רוט פאודער מען קען עס נאך היינט קויפן, מען נוצט דאס, דאס וואס ווערט דערמאנט אין חזל און די ווידער די ראשונים טייטשן עס אזוי, מען קאכט דאס אויף צוזאמען מיט וואסער, מאכט עס א היפש א טונקעלע ברוינישע רויטליכע קאליר, מען טונקט איין אין דעם וואל אדער אנדערע זאכן וועט די קאליר פון דעם זיין א רויטע קאליר. יעצט אבער די וועג פון פארבן מיט דעם איז אנדערש פון די וועג ווי מען ארבעט פון פון. קלעי אילן פון אינדיגאו פון איסטעס. איסטעס און קלעי אילן האט מען געזאגט מען דארף מאכן א רידאקשען, מען דארף אוועק נעמען די אקסידזשען די גאנצע זאך, דאס גייט צו מיט א אופן פון צריבה, מען נוצט א א זאך וואס ווערט דערמאנט אויך אין פארשידענע פלעצער, די רמב"ם דערמאנט עס, אלום, דארף צו האבן ערגעץ ווי אלום, וואס מען קאכט אויף די וואל מיט דעם, און נאכדעם קאכט מען עס אויף מיט דעם, א לאנגע פראצעדור וואס מען קאכט עס מיט דעם, יענץ מאכט, די אלום מאכט אז דאס זאל זיך צוקלעבן צו די וואל, אבער ס'איז נישט אויף די זעלבע שטארקייט. ווי א זאך וואס אזוי ווי אינדיגאו, קלעי אילן, איסטעס, וואס ווערט מורא'דיג שטארק טאקע אלס די רעדאקשען פראסעס, אבער דורך דעם קען מען מאכן ס'זאל זיך האלטן. וואס איז זייער אינטערעסאנט איז אז היסטאריש ווייסט מען, מ'האט געטראפן אנדענקען פון דעם, אז מ'פלעגט אמאל מישן די צוויי. מ'פלעגט נעמען א שטיקל וואל, מ'האט געמאכט פון דעם איסטעס קלעי אילן, איסטעס אינדיגאו, יא, מאכט מען בלוי, מ'האט עס שפעטער איינגעטונקען דא, אפי' ס'גייט נישט ארבעטן דא ווייל אונז האבן נישט דא אונז זענען נישט א לעבערטארי סעטאפ, אונז זענען נישט קיין פעקטארי סעטאפ, אונז האבן נישט דא אלע זאכן ממש, אבער עפעס א געדאנק פון דעם וועט מען קענען זעהן. מ'האט גענומען די שטיקעלע וואס איז שוין אה. מ'האט גענומען די שטיקעלע וואל פון וואס איז בלוי געווען, מ'האט עס איינגעטונקען שפעטער אין די רויטע מיט די גאנצע פראצעדור פון דעם, דאס איז ארויסגעקומען מער א פערפעלישע קאלער. אה. מען זעט שוין עס איז געווארן היפש שטערקער, אבער מען מישט צוזאם בלוי מישט מען צוזאם צוזאמען מיט מיט רויט קומט ארויס א פערפעלישע קאלער. און וואס איז זייער אינטערעסאנט איז אז מען האט געטראפן געוויסע אלטע ארכעאלאגישע אויפגראבונגען האט מען געטראפן אזעלכע טעבלעטס וואס איז געווען רשימות אין אלטע בבלישע שפראך און דארט איז געווען געשריבן א רעסעפי וויאזוי מען זאל מאכן תקילתא. א ווארט וואס הערט זיך מורא'דיג ענליך פאר אונז ווי, להבדיל וואס אונז קענען די תכלת פון די הייליגע תורה. און ס'שטייט דארט די וועג וויאזוי צו מאכן תקילתא איז דורך דאס. ס'זאגט ווי מ'זאל מאכן, מ'זאל נוצן טאקע די די איסטעס פלענטס, און מ'זאל מאכן די בלוי, און נאכדעם זאל מען עס איינטונקען די פי און ס'קומט אויס מער א טונקעלישע קאלער. יעצט ס'מיינט נאכנישט אז די גוים האבן געהאט אזא מין זאך, מיינט נישט אז דאס איז בכלל די הייליגע תכלת פון די תורה, אבער עפעס א אנדענק איז דא צו דעם אז ס'איז געווען געוויסע מקומות אין געוויסע זמנים וואס האבן גערופן א ענדליכע נאמען תקילתא, א זאך וואס איז נישט ממש ליכטיג בלוי וואס קומט נאר פון קלעי אילן אדער איסטעס, קלעי אילן איסטעס אינדיגאו, ס'איז געווען געמישט לכאורה אויכעט מיט עפעס וואס מאכט עס מער א פערפעלישע קאלער. אבער וואס מ'טרעפט אביסל א זכר צו דעם בדברי תורה בדברי חזל איז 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 ווידער א ווערטל וואס ס'שטייט אין די ספרי. ספרי וואס איז דאך געווען בעצם פארן גמרא, די ספרי זאגט אויף די זעלבע דרשה וואס רבא זאגט אז די אייבערשטער איז מבחין צווישן קלעי אילן און תכלת, כשר'ע תכלת און קלעי אילן, זאגט די ספרי דארטן אז די אייבערשטער האט געגעבן צבעונין וקלעי אילן, פארבינגען מיט קלעי אילן. איז דא וואס פארשטייען אז די ספרי מיינט דא צו זאגן בעצם אז די סארט. מראה פון קלעי אילן וואס איז געווען מורא'דיג דומה צו תכלת איז געווען בעצם נישט נאר א זאך וואס קומט פון אינדיגאו און איסטעס אליינס, ס'איז געווען אויך געמישט מיט די אנדערע זאך וואס ווערט דערמאנט כסדר אין חזל די פיור וואס האט געמאכט מער טאקע א טונקעלישע קאלער און דאס וועט שטימען מיט אנדערע מקורות וואס זעען אויס טאקע אז די קאליר פון תכלת איז נישט אזוי ליכטיג ווי דעם ווייל ווען מען איז משווה דאס צו דאס וואס האבן דא צו די צו די קאליר פון די וואס מ'האט פריער געהאט דא, די לאפיס לאזולי אדער סאפיר, איז היפש א טונקעלער קאליר פון דעם. אבער ווען מ'מישט די צוויי צוזאמען וועט עס אויסקומען סאך מער צו די קאליר. און ס'איז נישט נאר דאס פון די סאפיר, ס'איז בעצם דא ראשונים וואס זאגן גאנץ קלאר אז די קאליר פון תכלת איז א טונקעלע קאליר. ס'האבן פריער געהערט די מעשה פון די בעלזער רב, דאס איז זיכער איין שטארקע זאך, א שטארקע מקור, אז ס'איז א ליכטיגערע קאליר, מער א הימל בלוי. אבער ס'איז דא רש"י הקדוש, רש"י הקדוש ברענגט טאקע פון ר' משה הדרשן וואס זאגט אז די מראה פון תכלת איז. אזוי ווי רקיע, נישט אינמיטן טאג, המשחיר לעת ערב, ווען ס'ווערט טונקל, ס'ווערט טונקעלער די קאליר פון די הימל, דאס איז די קאליר פון די פון די תכלת וואס ס'דארף צו זיין. אזוי אויך איז דא די מדרשים וואס זאגן אז די לולאות וואס איז געווען דארטן, די קרסים זענען געווען פאר די לולאות דארט ביים משכן, איז די קרסים וואס זענען געווען געמאכט דארטן פון גאלד, צווישן די לולאות זענען געמאכט פון תכלת, ס'האט אויסגעזען אזוי ווי שטערנס אין די נאכט הימל. ווידער זעט אויס זייער שטארק אז די קאליר פון די תכלת איז געווען מער א טונקעלע קאליר, אזוי ווי די נאכט הימל. איז נאכאמאל, איז דא אסאך שיטות אויף ביידע וועגן ווי מ'קען דרייען די זאך, און וויאזוי צו צוקומען צו דעם אז מ'קען הערן די מער די ליכטיגע קאליר מער די טונקעלע, האבן זיי ממחיש געווען וויאזוי ס'קען זיין. סאו נאכאמאל, קלעי אילן כפשוטו וואס אונז טרעפן אין די גמרא, ס'ווערט נישט דערמאנט קיין ווארט נאך עפעס צוגעלייגט צו דעם, וואלט די הבנה געווען אז מ'נוצט אינדיגאו אדער איסטעס איז מער א לעכטיגע בלוי. מ'גייט נאר מיט דאס וואס ס'זעט אין די ספרי א צייכן אז אפשר איז געווען געמישט דארט נאך צבעונים, און מ'וויל זאגן אז די צבעונים וועט מיינען טאקע די נוצן די פיור קען מען צוקומען צו מער א טונקעלע קאלער. אבער צוריק גיין צו די שאלה מ'האט אנגעהויבן איז אריינגעפארן אין די גאנצע נושא פון קלעי אילן וואס הרב ברוך האט געפרעגט איז אז די קאליר למעשה וואס מ'זעט אז ס'איז דומה וואס דארף זיין דומה צו תכלת, אבער ס'איז נישט כשר אלס תכלת, איז טאקע קלעי אילן וואס ווערט דערמאנט כמה פלעצער אין חזל, און אזוי ווי געזאגט, ס'איז דא די בדיקות וואס די גמרא זאגט וואס מ'קען מבחין זיין, אבער געווענליך א מענטש קען נישט מבחין זיין צווישן דעם, און די אייבערשטער כביכול איז מבחין אויף די זאך, אבער נאך א וויכטיגע זאך וואס מ'האט אויך דערמאנט איז, אז די גמרא גיבט שוין די זאך אז אין זייער צייט איז נישט געווען קיין אנדערע דריטע זאך וואס האט געקענט געבן די זעלבע קאליר, ס'איז געווען קלעי אילן וואס האט געגעבן די קאליר, ס'איז געווען תכלת וואס קומט פון חלזון, אבער ס'איז נישט געווען אזא מין מעגליכקייט האי לא תכלתא לא קלעי אילן. זאל זיין נישט תכלת און נישט קלעי אילן, זאל זיין א דריטע זאך וואס געבט די זעלבע קאליר. איך ווייס, אונז ווייסן נישט קלאר וואס די קאליר איז. אונז האבן גערעדט דא פון א שעיד פון בלוי, לעכטיגע בלוי ביז טונקעלע בלוי, וואס מ'קען אריינלערנען און פארשטיין אז די קלעי אילן וועט אנקומען צו דעם. אבער ערגעץ וואו אין די שעיד איז נאר געווען דעמאלטס בזמניהם די צוויי אפשענס, קלעי אילן און תכלת וואס קומט טאקע פון א חלזון. זייער שיין ר' אברהם יוסף, כ'האב מיך נישט געראכטן אויף אזא לאנגן תירוץ אויף קלעי אילן, אבער אונז האבן אונז ווייסן וואס קלעי אילן חזל זאגן קלעי אילן מ'האט שוין געוויזן א גאנצע דאס, איך וויל אבער וויסן וואס חלזון איז, איר ווייסט אפשר וואס חלזון איז? איז די. כ'האב שוין גערעדט גענוג פון קלעי אילן, וואס טוט זיך מיט די זאך אליינס? וואס איז די הויפט מחותן? יעצט וואס חלזון איז, דאס איז ווי מ'זאגט, דאס איז די מיליאן דאלער קוועשטן, אזוי זאגט מען אין די סאסא מדינה, יא כ'זעה דא, ס'האבן דא אויפן טיש. האבן אונז דא עטליכע אפשענס, ווי איז מיין קליינע טאנק? סאו האבן דא א פארפרוירענע זאך. שליסליך מען זעגט אים אן. דאס איז ווערט אנגערופן א קאטלפיש. דאס איז איינע פון די אפשענס וואס קען זיין. ס'איז ארויפגעברענגט געווארן, דער ראדזינער רבי האט דאס ארויפגעברענגט, ער האט געהאלטן אז דאס איז די חלזון. דאס איז פארפרוירן און שוין אפגעקלינט. געווענליך ווען ער לעבט שווימט ער ארום, ער זעט אויס ווי די משפחה אזוי ווי די אקטאפוס משפחה זעט ער אביסל אויס. מ'וועט נאך באלד רעדן פון דעם אויכעט, נאך ארויסקומען. עס האבן נאך א אויסוואל וואס איז. וואס איז ארויפגעברענגט געווארן במשך די יארן, ס'דא א גרויסע ספקות ארום דעם, וואס דאס איז מיורעקס, איך האב דא באקומען גאר קליינע פון דעם, וועל איך אויך רעדן פון דעם באלד, ס'האבן שעלס פון די מיני פארשידענע, וועל איך באלד צוריק קומען צו דעם, אבער ס'דא אפשענס אויף דעם, ס'דא מעגליכקייטן וואס קומט ווערט ארויפגעברענגט, עס איז דא וואס זאגן, אונז ווייסן נישט, אונז גייען קיינמאל נישט עכט וויסן וואס די חלזון איז, ביז משיח וועט צוריק קומען, משיח וועט קומען, און דעמאלטס וועט זיין, עס וועט נתגלה ווערן וואס צוגעהערט פארן רעבן, אז תכלת גייט זיין דעמאלטס בימות משיח, ס'דא אסאך וואס זאגן ס'איז גנוז לעתיד לבוא, אונז גייען נישט וויסן קיין איינס פון די אפשענס וואס ליגט דא אויפן טיש איז נישט קיין אויסוואל. אבער אביסעלע צו פארשטיין די משא ומתן של תורה און הלכה וואס איז דא פארגעגאנגען, איז כדאי אויסצושמועסן עטליכע זאכן וואס אונז טרעפן יא אין חזל ווען זיי רעדן פון חלזון, וואס וועט אונז געבן אביסל די פתח צו פארשטיין א משהו וואס איז דא פארגעגאנגען א חלק פון די וויכוחים. זעט אויס ווי א קליינע זאך, דאס אריינצוברענגן דארף מען זאגן די שבח פון די מארגנים פון די שיעור, און קאסט טויזענט דאלער אריינצוברענגן די זאך, מ'וועט באלד אדורכגיין די השתלשלות ווי ס'האט דאס אנגע וויאזוי איז דאס אנגעקומען דא, אבער אלעס כדי צו קענען מאכן להגדיל תורה ולהאדירה. איז על כל פנים לאמיר זעהן עטליכע פון די ווערטער פון חזל וואס וועט זיין זייער וויכטיג פאר די המשך הדרך צו פארשטיין אביסל די משא ומתן וואס האט זיך ארומגעשפילט דא, טאקע צו קענען טרעפן די די חלזון. און יעדע זאך וואס אונז גייען דערמאנען דא איז בעצם קען מען האבן אויף דעם אליינס א גרויסע וויכוח, ס'האפן טאקע דא עס זאל פארגיין די וויכוח ארום דעם, יעדע זאך, סאו איך פראביר נאר צו זאגן די ווערטער כמו שהיא אן קיין פירושים, די ווערטער פון די גמרא מיט רשי, יעדער איינער קען מסכים זיין רשי מעג מען דאך לערנען ווען מען לערנט א שטיקעלע גמרא, און מ'וועט לאזן די המשך הדברים. לאמיר איבערגיין דא אביסעלע פון די ווערטער פון די הייליגע חזל וואס אונז זעהן יא וואס די חלזון דארף צו זיין. סימנים אויף דעם, אנדענקען אויף דעם, און מען קען אביסעלע פארשטיין שפעטער די המשך הדברים וואס די איבערקערעניש און די זאכן זענען געווען ארום דעם. די ערשטע זאך איז, ווען איך זע סתם די ווארט חלזון, וואלט איך נישט געוואוסט וואס דאס איז בכלל, איך קען טראכטן אפשר איז עס איך ווייס וואס א פלענט, מיין קלעי אילן איז דאך איסטעס, אינדיגאו איז א געוויסע פלענט, אפשר חלזון איז א געוויסע סארט מין פלענט, אויב ס'איז א בעל חי אפשר איז עס איך ווייס וואס, א בעל חי, א ס'איז אזוי ווי א לייב וואס לויפט אין וואלד. ווי קוק איך בכלל? אזוי סאך זעהט מען אבער דאס איז קלאר אז מען נעמט קוקט אין ווערטער פון חזל אז וואס אונז זוכן איז עפעס א זאך וואס לעבט אין וואסער, א בעל חי וואס לעבט אין די וואסער. ווי זעהט מען דאס? כ'האב פריער דערמאנט די ספרי, ספרי די מעשה מיט רבי יוסי מיט די זקן, ס'איז געווען א מקום יש בים וואס איז מוטל בהרים דארט איז געווען די פלאץ ווי ער האט געהאט זיין חלזון. האבן א גמרא אין מנחות, די גמרא אין מנחות איז א גאר א שטארקע גמרא וואס גייט אסאך ארויסקומען זיך אסאך ארומקאכן אויף דעם, מ"ד עמוד א' וואס די גמרא זאגט דארטן אויף חלזון, ס'איז דומה לדג, ס'ענדעלט צו א פיש, רשי אויף א פלאץ זאגט כמין דג, די רמב"ם זאגט והוא דג, ס'איז א פיש, איז מ'זעט דא עפעס א בעל חי וואס לעבט אין די וואסער, ס'מוז נישט מיינען ס'איז א אלגעמיינע פיש, ווייל אונז זעען אסאך מאל אז אלע בעל חיים אין די וואסער, כל שבים, דרוקט זיך אויס די ווילנער גאון, ווערט אנגערופן דג, ס'איז נישט מוז נישט מיינען ס'איז ממש א דג, און אזוי ווי מ'זאגט, די חזל רופן עס נישט אן דג, זיי זאגן ס'איז דומה לדג, און די דומה לדג גייט זיך נאך אסאך קערן שפעטער וועגן דעם, אבער אזוי צו זעהן אונז, ס'איז א בעל חי וואס לעבט אין די וואסער. יעצט לאמיר נעמען די גמרא טאקע מנחות, לאמיר אדורכגיין די גמרא, פשוט צו קענען די גמרא מיט רשי, און שפעטער וועט מען קענען הערן פון די עולם פון די חשוב'ע רבנים דא וואס גייען זיך ארום דינגען אביסעלע וויאזוי מען פארשטייט די גמרא און וואס די קשר ס'האט צו פארשידענע פון די אפשענס וואס האבן דא. די גמרא מנחות זאגט דארטן תנו רבנן, חלזון זה, די חלזון, גופו דומה לים, זיין גוף זעט אויס אזוי ווי די וואסער. רשי זאגט דארטן מראה גופו, די אויסזעה פון זיין גוף איז דומה לים. ברייתו דומה לדג. וואס טייטש ברייתו? רשי זאגט דארטן תבנית דיוקנו, די אויסשטעל פון זיין דיוקן, דיוקן מיינט געווענליך די צורה פון די זאך, איז דומה לדג. ועולה אחד לשבעים שנה, ס'קומט ארויף איינמאל אין זיבעציג יאר, פון וואו קומט ער ארויף? רשי זאגט דארטן ועולה מן הארץ, פון די ערד, אנדערע זענען אבער דארט גורס רשי, על הארץ, ס'קומט ארויף פון די וואסער ארויף אויפן ערד. ס'איז צוויי וועגן, ס'איז צוויי גרסאות דארט אין רשי. אבער ס'איז עולה אחד לשבעים שנה, ס'קומט ארויף נאר איינמאל אין זיבעציג יאר. ובדמו צובעין תכלת, און מיט די בלוט פון די בעל חי די חלזון, וואס מ'האט יעצט אויסגערעכנט דא, איז ביי אים איז צובעין תכלת, פון אים מאכט מען די פארב פון תכלת, ולפיכך דמיו יקרים, און וועגן דעם איז זיין ווערט, זיין שוויות, דמיו קען מען טייטשן בעצם צוויי וועגן, דמיו מיינט די בלוט, אדער דמיו די שוויות פון די געלט. על כל פנים ביידע פון זיי שטימט, דמיו יקרים ס'איז זייער א טייערע זאך, רשי איז מסביר דארט אויפן פלאץ. וויבאלד ס'קומט נאר ארויף שאינה עולה אחד בשבעים שנה, וויבאלד ס'קומט נאר ארויף, ס'איז א המשך, וויבאלד ס'קומט נאר ארויף איינמאל אין זיבעציג יאר, דאס מאכט אז די זאך זאל זיין דמיו יקרב. האבן אונז איין פלאץ אין די גמרא וואס זאגט אונז זאכן אן די קען צו פארשטיין אביסעלע מער, קענען זיך אביסל מקרב זיין מער צו די אויסזען און וואס די בעל חי פון א חלזון דארף צו זיין. נאך א שטארקע זאך וואס אונז טרעפן אין חזל ווען זיי רעדן פון חלזון, נישט דווקא ווען זיי רעדן פון חלזון וואס מ'האט גענוצט אין תכלת, נאר באופן כללי, די סארט מין באשעפעניש חלזון, איז דא עטליכע מדרשים וואס זאגן אז ווען כלל ישראל איז געווען אין די מדבר האט די אייבערשטער געמאכט א מורא'דיגע נס אז די קליידער האט מיטגעוואקסן מיט זיי. און דאס וואס האט מיטגעוואקסן די קליידער, זאגט די מדרש, איז דומה אזוי ווי די מלבוש פון א חלזון, איין פלאץ ווי ס'שטייט מלבוש, איין פלאץ שטייט נרתיקו, די נרתיקו גדל עמו, די בייטל פון די חלזון וואס וואקסט מיט צוזאמען מיט די חלזון. זעט מען עפעס דא אז די חלזון איז עפעס א זאך וואס האט א מלבוש, א נרתיק, א האלטער, א בייטל, א בית ווערט אמאל אנגערופן, וואס וואקסט מיט מיט אים, אזוי איז געווען דאס וואס די אידן זענען געווען אין מדבר האט מיטגעוואקסן מיט זיי זייער מלבושים. וואס איז זייער אינטערסאנט איז אז רשי הקדוש דארט אין חומש פרשת עקב אויפן פסוק ברענגט אראפ די חזל, די מדרש, אז די חלזון איז נרתיקו גדל עמו, רשי טוישט אבער איין ווארט, ער נעמט ארויס די ווארט חלזון, אנשטאטס דעם לייגט ער אריין די ווארט חומץ. דער הייליגער ראש אין זיין פירוש דארטן טוט די זעלבע זאך ווי רשי נאר אויף א אנדערע ווארט, ער לייגט נישט אריין נישט חומץ ער לייגט אריין שבלל. איז די ווארט חומץ און שבלל ווערט געווענליך איבערגעטייטשט אין אסאך, מען רעדט דא פון די גדולי האחרונים די מהרשל, די בח, ועוד ועוד ועוד, ווערט כסדר געטייטשט אלס אין אידיש אלס דויטש אלס שנעק. שנעק אין ענגליש ווערט אנגערופן א סנעיל. איז דאס איז פון די זאכן וואס פאנגט אן אויסצוזעהן לויט די דעה, וואס מ'גייט זיך אסאך נאך ארום ארומשלאגן אויף דעם בעזרת השם, איז אז דאס איז עפעס אזוי ווי א חומץ, א סנעיל, א שנעק. רשי זאגט אויף א פלאץ אין די גמרא זאגט ער, חלזון טייטשט ער לימץ. לימץ איז א פראנצויזישע ווארט וואס מען ווייסט אויך, ס'איז א נאמען וואס מען רופט אן מיט דעם א שנעק א סנעיל. איז נאך א זאך, נאך א זאך וואס אונז טרעפן אין חזל וואס געבט אונז אביסעלע א אנדענק, זאגט נישט וואסערע סארט ס'איז, אבער בערך עפעס וואס געבט מען א זאך וואס מען קען בויען אויף און נוצן די זאך צוריק און ווייטער. נאך ווערטער פון חזל וואס איז זייער וויכטיג צו די המשך הדברים איז, ס'דא א גמרא אין מסכת שבת, די גמרא זאגט אז ביי די משכן מלאכת קושר המטה איז געווען ביי די צידי חלזון, די וואס האבן געפאנגען די חלזון האבן געדארפט צובינדן עפעס וואס ביי זייער נעצן, רשי איז מסביר דארטן אז שהן קושרים ומעטירין אין זייער רשתות וואס זיי האבן גענוצט צו פאנגען האבן זיי געדארפט אויפבינדן און צובינדן, איז פון די פארשטאנד פון די גמרא איז אז חלזון צו פאנגען איז האט מען געדארפט צו נוצן נעצן. איז אויך א זאך וואס ווערט אויף דעם א גרויסע בקי און נישט ווערט אסאך גענוצט. האבן מיר ווידער א סוגיא אין גמרא, דאס איז עיין ה' אין שבת, וואס דארט שטייט אין גמרא אז איינער איינער איז פוצע א חלזון, וואס דאס זאל נאר מיינען די ווערטער פוצע חלזון, איינער איז פוצע חלזון איז עובר אויף די מלאכת דש מיט דעם, ער דרעשט מיט דעם, ער קוועטשט ארויס, עס קומט ארויס דארטן די בלוט דורך דעם קומט ארויס דורך די פוצע זיין, איז ער עובר אויף דש. אבער אויף נטילת נשמה, די גמרא ברענגט צוויי דעות, אבער על כל פנים איין דעה דארט איז אז נטילת נשמה איז מען נישט חייב ביים אויפקראכן די זאך, הגם איך ווייס קלאר אז די חלזון גייט שטארבן דורך אים פוצע זיין, דורך אים אויפקראכן, אויפברעכן עפעס, אבער פארוואס איז מען נישט חייב אויף נטילת נשמה? רבא איז מסביר דארט, די סיבה פון דעם איז, הגם ס'איז אויף צוקריישע, ס'איז א זיכערע זאך ס'וועט געשען, אפילו האט נישט אינזין אויף דעם, זיכער ס'וועט געשען, אבער ס'איז נישט ניחא ליה, ער האט נישט הנאה פון דעם, פארוואס? ווייל ס'איז געשמאקער פאר די מענטש אז די בעל חי די חלזון זאל ווי לענגער לעבן, כדי אז די צביעה זאל בעסער זיין, ליצלך צביעה שטייט אין גמרא, אדער אנדערע גירסא אין די גמרא פון אנדערע ראשונים איז ליצלך צביעה זאל מער מצליח זיין, אדער מער ריינער זיין, אזוי זעט אויס אין רשי, אדער אנדערע זאגן אז ס'מיינט ס'זאל מער מצליח זיין. זעט מען עפעס פון דעם אז די וועג פון נוצן די חלזון צו פארבן איז געווען עפעס דארטן וואס איז געשטארבן בשעת'ן אים ארויסנעמען זיין חומר וואס מ'האט גענוצט צו גיין פארבן מיט דעם, און די מענטש איז נישט געווען צופרידן זאל שטארבן שנעל, ער האט געוואלט ס'זאל שטארבן ווי שפעטער. און אפילו ס'איז געשטארבט איז עס נישט א זאך וואס איז ניחא ליה פאר א מענטש, דאס איז נאך א זאך וואס מען זעט אין די גמרא. נאך זאכן פון די גמרא איז אפשר צו ארויפקומען שפעטער, אבער נאך א וויכטיגע זאך אפשר איז מער וועגן די פלאץ. אין חזל זעט מען סימנים ווי אונז דארפן קענען בערך טרעפן די חלזון. די ערשטע זאך איז דא די מדרש, די מדרש זאגט בכלל אז חלזון איז געווען מזמרת הארץ, שטייט דארט אז יעקב אבינו האט געשיקט פאר יוסף קיין מצרים, אנפאנג פון די גאנצע פרשה פון מצרים, יא, ער האט זיך אראפגעשיקט קיין יוסף קיין מצרים, ווילאנג ער האט נישט געוואוסט ווער ער איז, ער האט געמיינט ס'איז די שליט דארט אין מצרים, האט ער געשיקט מזמרת הארץ, זאגט די מדרש, איינע פון די זאכן איז געווען חלזון. דברים שמזמרים בארץ וואס מען לויבט אויס, ס'איז געווען פון די זאכן וואס ארץ ישראל איז געווען באקאנט אז אין ארץ ישראל איז דא חלזון, פון ארץ ישראל האט ער געשיקט קיין מצרים פון די חלזון. מער אריינגעזומט קען מען עס רופן, מער ווי אין ארץ ישראל מען דארף צו קענען פון טרעפן די חלזון, טרעפן אונז ווידער אויך אין די מדרשים און די גמרות, איז ווען מען רעדט פון די ברכה פון יעקב אבינו ביי די פרשת ויחי שטייט דארט ביי זבולון, שטייט דארטן זבולון לחוף ימים ישכון, ער וועט רוען אויף די עק פון די וואסער, וירכתי על צידון, זיין עק פון זיין גבול גייט זיין אויף צידון, צידון איז די שטאט דא אויבן היינטיגע לבנון, Lebanon, ירכתי על צידון, און די גמרא, די גמרא מגילה ברענגט דאס אראפ, זאגט אז ס'שטייט שפעטער משה רבינו'ס ברכה שטייט ביי זבולון דארטן אז שפע ימים ינקו וספיני ספיני טמוני חול, זאגט די גמרא מגילה, ספיני טמוני חול, ס'איז א דבר הספון, א טייערע זאך, א חשוב'ע זאך, וואס מ'וועט נעמען דארטן אין די נחלה פון זבולון, גייט ער עס האבן. פארוואס האט מען געדארפט האבן די חלזון? איין זאך האט מען עס געדארפט האבן פאר די מצוות תכלת, פאר די מצוות ציצית. די צווייטע זאך פארוואס מ'האט געדארפט האבן די חלזון איז, שטייט אויך אין די פסוק דארטן, אז עמים היו קראו אז די אומות העולם גייען קומען קויפן פון זבולון די טייערע זאכן וואס צווישן דעם זאגן אונז חזל איז געווען טאקע די חלזון, און דורך דעם גייען זיי גיין צו די בית המקדש און זאלן מכיר זיין די גרויסקייט פון די באשעפער און זאלן היו קראו זאלן רופן דארטן אויף אויף די הייליגקייט פון די בית המקדש וכדומה, דאס איז וואס מען זעט אויך צו דארטן אויך, מען זעט נאך סיי אז אידן האבן געדארפט צוקומען צו דעם און סיי אז די אומות העולם האבן געדארפט צוקומען און די פלאץ ווי מען האט עס באקומען פון די נחלה פון זבולון וואס די פסוק זאגט אונז איז ירכתי על צידון, ס'איז דא א גרויסע שמועס. אין די פסוקים אין נ"ך און יהושע בעיקר ווען מ'האט למעשה צוטיילט די נחלות ווי די נחלה פון זבולון איז למעשה אויסגעקומען, און ס'איז א גרויסע איבערקערעניש איבער דעם, אבער אזוי סאך אין די ווערטער פון די פסוקים פון יעקב אבינו'ס ברכה, משה רבינו'ס ברכה זעהט זיך אויס אז דאס איז געווען די חוף הים, בפשטות איז געווען די נחלה פון זבולון, אבער ס'איז עוד, ס'איז נאך דא וואס צו רעדן אויף די נושא. און נאך א זאך אז מ'רעדט פון די מקום איז אויכעט א זאך די גמרא מסכת שבת זאגט, זייער וויכטיגע זאך וואס איז זיכער ארויסגעקומען אסאך, איז די גמרא זאגט דארטן אז דאס וואס ירמי' הנביא ציילט אונז אז ווען ס'איז געווען די חורבן פון די ערשטע בית המקדש האט נבוזראדן הרשע די שר צבא פון בבל האט איבערגעלאזט איבערגעלאזט אין ארץ ישראל יוג כורמים ויוגבים, יוגבים זאגט אונז גמרא מיינט די צידי חלזון, די פאנגערס פון די חלזון, רשי זאגט אויפן פלאץ פארוואס האט נבוזראדן געדארפט האבן פאנגערס פון חלזון? ציצית איז ער נישט געגאנגען. רשי האט געדארפט פאר די בגדי מלכות, ווייל מ'האט שוין פריער געשמועסט, בגדי מלכות איז געווען א זאך מ'פלעגט מאכן אסאך פון די חלזון אויך, תכלת האט מען גענוצט פאר בגדי מלכות, האט מען עס געדארפט האבן פאר זיינס. און די גמרא אין שבת זאגט, ווי איז דעם פלאץ? די פלאץ איז מסולמו של צור עד חיפה, ביז די פלאץ פון חיפה. איז די נקודה דא, חיפה ווייסן אונז קלאר, סולמו של צור ווייסן אונז נישט 100 פראצענט, ס'איז דא צוויי וועגן צו לערנען, ס'איז דא וואס זאגן סולמו של צור מיינט א לייטער וואס איז אריינגעבויט אין א בארג פון שטיין, צור איז אזוי ווי א בארג פון שטיין, און ס'איז דא וואס פארשטיין אז דאס מיינט די פלאץ ווי ווערט היינט אנגערופן ראש הנקרה, דאס איז א פלאץ ווי ס'ליגט ביי די גבול צווישן די היינטיגע מדינה און די מדינה לבנון, אבער אמאל איז דאס נאך געווען א חלק פון ארץ ישראל. רשי אבער, רשי אין ביעא זאגט, סולמו של צור זעט מען פון רשי, מיינט ביי די שטאט צור. ס'איז דא א שטאט וואס הייסט צור, Tyre ווערט עס אנגערופן היינט אין ענגליש, און דאס איז א פלאץ וואס איז בעצם געבויט געווארן אויף גרויסע פעלזן שטיינער, וועגן דעם הייסט עס צור, צור מיינט דאך א שטיין. דאס איז די סולמו של צור לויט רשי, פון דא ביז דא האט נבוזראדן הרשע איבערגעלאזט די יוגבים וואס האבן געפאנגען פון די חלזון. זעט מען עפעס אביסל א אנדענק א פלאץ לכאורה ווי מ'וואלט געדארפט קענען טרעפן אין יענע זמן, מיינט נישט אז אונז גייען היינט בכלל טרעפן, אויב אונז גייען צוריק צו די מדרשים אז ס'איז נגנז, איז געענדיגט, אונז האבן שוין נישט ווי צו זוכן אפילו דארטן, אפשר אויב מ'לערנט כפשוטו. אבער על כל פנים בזמן חזל, בזמן פריער, זמן פון נבוזראדן איז די מקום געווען פון יענע מקום פון סולמו של צור עד חיפה. די שטאט צור ווערט אויך דערמאנט אפילו אין תנך ווערט שוין דערמאנט א שייכות אביסל מיט תכלת אבער דאס איז שוין נאכאמאל א שמועס מען קען האבן באזונדער אבער האבן עס אביסל א אנדענק סיי די ווערטער פון חזל געוויסע סימנים וואס חזל געבן אונז אויף וואס די חלזון איז און אויך בערך די פלאץ די מקום ווי מען קען עס טרעפן. יעצט ראדזינער. איז שוין האט מען שוין געהערט אלע מיני מציאות'ן פון אלע חשבונות ווי די תכלת דארף זיין, שוין יעצט קען מען אביסל מסביר זיין וואס וואס ווי וואס איז געווען די ראדזינער'ס חשבון אויף וואס ער האט געהאלטן אז זיין תכלת איז די ריכטיגע תכלת. גענוג מיט די הקדמות לאמיר רעדן לאמיר רעדן למעשה וואס טוט זיך למעשה קען מען מאכן דא עפעס האט מען עפעס וואס איז דא איז איינער פון די קאנדידאטן און די שטארקע קאנדידאטן וואס איז ארויפגעברענגט געווארן אלס א מעגליכקייט צו זיין טאקע אפשר די חלזון, איז געווען וואס ווערט אנגערופן די קארעל פיש, אויף ענגליש רופט מען עס די קארעל פיש, אויף דויטש, מענטשן קענען עס אויף די וועג, איז עס די טינט פיש, דאס איז דאס ער. אויף לאטייניש פלעגט מען אים רופן סאפיא, און ער ווערט נאך אזוי באקאנט, דאס איז היינט אפיציעלע נאמען איז נאך היינט די סאפיא. דא צו באקומען, דאס איז פארפרוירן, גאנצן אפגעוואשן שוין און פארפרוירן, אבער מ'האט גערופן דא א לאקאלע פיש סטאר וואס פארקויפט שקצים ורמשים פאר פאר די גוים, זעט אזוי יא, האט עס אייביג אין סטאק, דאס ליגט אן אייביג אין פריזער, מ'קען עס באקומען, ברענגט עס אריין פון שפאניע, מ'פריזט עס, מ'האט געטרייט צו ברענגען א לעבעדיגע, האט די משפחה. וואס? האבן די משפחה אביסעלע האבן עס דא, די דומלות, די דגים האבן עס דא, כ'ווייס נישט ווער לעבט נאך דא. נישט איבערגעלעבט. אבער עפעס נאך דא איז קרובים, קרובים האבן מיר זיכער, זיי לעבן אלע אין וואסער. איז דאס איז די קארעל פיש, דאס איז געווען איינע פון די זאכן וואס איז ארויפגעברענגט געווארן. אינטערעסאנט איז אבער, די ערשטע וואס אונז ווייסן האט עס ארויפגעברענגט איז געווען נאך פאר די ראדזינער. הונדרעט יאר פארן ראדזינער איז געווען להבדיל אלף אלפי הבדלות איז געווען א גוי, דזשאן מעכילעס האט ער געהייסן, א גוי'אישע חוקר, ער האט מציע געווען די הצעה, פארוואס? זייער אינטערעסאנטע זאך, ער האט מציע געווען די הצעה געבויט אויף א רמב"ם, להבדיל אויף א הייליגע רמב"ם, דער רמב"ם איינע פון די זאכן ווען ער רעדט פון די תכלת די חלזון זאגט ער איז דמו שחור כדיו, זיין בלוט איז שווארץ ווי טינט, יעצט דמו שחור כדיו וואס דער רמב"ם זאגט דארט אויף תכלת, אויף די חלזון אנטשולדיגט, אונז ווייסן נישט עד היום הזה פונקטליך ווי דאס קומט, ס'דא אלע מיני השערות, אבער אונז האבן נישט קיין קלארע מקור, אונז קענען נישט ווייזן פונקטליך קלאר א ווארט פון חז"ל וואס ס'שטייט דמו שחור כדיו, אבער דער רמב"ם שרייבט אזוי, זיכער האט ער געהאט אויף דעם א גוטע מקור, דאס וואס דער הייליגער רמב"ם שרייבט. איז להבדיל דער גוי האט געזאגט אז די פיש, די טבע פון די קארעל פיש, בעצם די גאנצע משפחה פון די קארעל פיש איז א גרעסערע משפחה, סעפיעס, אפילו די. אקטאפוסן גייען אויך אריין אין די משפחה, און אסאך פון זיי טוען די זעלבע זאך, איז ווען זיי שווימען אין וואסער און מען לויפט זיי נאך, עפעס א בעל חי וויל זיי כאפן דארט אין וואסער, די וועג ווי אזוי ער פארבלענדט דארטן די שטן זאל אים נישט קענען כאפן איז ער שפייט אויס אזא שווארצע טינט, נישט ממש שווארץ ס'איז מער א ברויניש אבער טונקל ברויניש זעט אויס אביסל שווארץ, ער שפייט דאס אויס און דאס מאכט קעמעפלאזש, ער ווערט צוגעדעקט מיט דעם און אזוי קען ער אפיאגן פון שטח און מען קען אים נישט כאפן. מען האט גערופן דא איינע פון די לאקאלע פעט שאפס, מען האט געוואלט ברענגען א קארעל פיש, קארעל פיש קען מען נישט באקומען, מען האט געוואלט ברענגען פון די פון די אקטאפוס משפחה, האט ער געזאגט אז דאס וויסן לייגסט אים אריין אין וואסער, וועט ער אויסשפייען טאקע זיין שפייעכץ וועט קיינער גארנישט קענען זען, עס וועט ווערן שווארץ, און די אנדערע פיש וואס וועט זיין דארט צוזאמען מיט אים וועלן שטארבן. ער האט געזאגט געוואוסט צו זאגן פון די זאך, ס'איז א באקאנטע זאך מען האט געוואוסט ביי די מין סארט משפחה פון פיש, בעל חיים וואס לעבן אין וואסער, ס'זעט נישט אויס ממש ווי א נארמאלע פיש, און גראדע דער ראדזינער האט דאס אויך געזאגט, ס'איז דומה לדג, ס'איז נישט ממש א פיש, האט נישט די צורה פון א נארמאלע פיש, ס'זעט אויס, מען זעט אים לעבעדיג, זעט ער אויס ענדליך, כ'מיין אויף די בראשור וואס מ'האט געמאכט איז געווען טאקע א בילד פון דעם דארט, מ'קען עס דארט זען, א קאלער בילד. על כל פנים איז דומה לדג, דאס האט דער ראדזינער, דאס האט די להבדיל די גוים מציע געווען געבויט טאקע אויף די ווערטער פון די הייליגע רמב"ם. א הונדרעט יאר שפעטער האט להבדיל אלף אלפי הבדלות האט די הייליגע ראדזינער גרשון חנוך העניך ליינער, געווען פון די גרויסע רעבעס פון פוילן פאר 140 יאר צוריק, ער איז געווען א אייניקל פון די פון די איזשביצע, ער א גרויסע באקאנטער געמאכט די סידור טהרות א גאון עולם א גאון הגאונים, גאר גרויסע חשובע ספרים האט ער געמאכט, באקאנטע ספרים. לומדישע ספרים, שטארקע ספרים על כל פנים, ער האט מציע געווען אויך די הצעה, ער זאגט נישט אז ער האט עס באקומען פון איינעם, ער איז מרמז גראדע אין די ערשטע ספר זיינע זיינע איז ער מרמז אז די אייבערשטער האט אים מציע געווען די נושא בדרך מקרה, אפשר איז דא וואס זאלן זאגן אז ער האט געהאט אפשר א געוויסע איינער וואס האט אים אפשר צוגעצייכנט אנדערע פון די אנדערע וועגן ס'זאל אנדערע זאגן ניין אז נישט דאס מיינט ער, ס'איז געווען בדרך מקרה האט ער מציע געווען די נושא אבער על כל פנים וואס איז קלאר איז ער קומט צו צו די זעלבע מסקנא, ער האט געהאט א לענגערע השתלשלות הדברים אבער ער האט געשריבן עטליכע ספרים אויף דעם, אבער ער קומט צו צו די זעלבע הצעה אז די קארעל פיש, די סאפיע, די טינט פיש, דאס איז די חלזון התכלת, און ער האט געבויט און געזאגט אז לויט ווי ס'קומט אים אויס פון די סימנים פון חז"ל, פארשטייט ער אז אלעס דארף צו שטימען אויף דעם, און ער האט אריכות הדברים ווי ער גייט אדורך די סימנים פון חז"ל ווי ס'דארף צו שטימען אויף דעם, איינע פון די זאכן וואס ער רעדט אין איינע פון די שפעטערדיגע ספרים זיינע, וואס איז שוין ארויסגעקומען נאך ער איז אוועק, זיין זון האט עס ארויסגעגעבן, איז אז איינער האט אים געפרעגט וועגן די נרתיקה גדול עמו וואס מ'האט פריער גערעדט, איז נרתיקה גדול עמו איז זעט מען נישט כפשוטו ביי די קארעל פיש, האט נישט קיין נרתיק, האט נישט קיין זאך וואס בייטל וואס נעמט אים ארום פון דערויסן, האט ער געזאגט אז ס'איז דא, עס איז אמת דאס אז די קארעל פיש האט אזא אינעווענדיגסטע בייטל, האט אזא דיקע הויט, דיקער ווי א נארמאלע בעל חי וואס לעבט געווענליך די וואסער, איך וויל זאגן דאס איז אפשר די נרתיקה גדול עמו די מלבוש פון די פון די פון די קארעל פיש, אבער ער האט געבויט אויף פארשידענע, ער האט צוזאמגעשטעלט אלע זאכן פון די ווערטער פון חז"ל, און ער האט געהאלטן אז דאס איז די ריכטיגע קאנדידעט, אבער די עיקר שטארקע זאך לכאורה זעט אויס איז געווען זייער שטארק ווייטער געבויט אויף די ווערטער פון הייליגע רמב"ם אז ס'איז דמו שחור כדיו. למעשה האט ער פרובירט ארויסצונעמען פון דעם א פאר, מאכן פון דעם א פאר. ער איז געווען אין ער איז געווען אין איטאליע באזוכן דארטן די אקוועריומס עס באטראכטן פון די נאנט, און ער האט זיך געמוטשעט אויף דאס צו ארויסגעבן א פארב, און שפעטער פארציילט אין די קומענדיגע ספר פארציילט ער אז ער האט מצליח געווען ארויסצוברענגען פון דעם א פארב, און ער פארציילט דארטן אז כמה אלפים, א פאר טויזנט מענטשן האבן געקויפט פון אים די סארט תכלת וואס ער האט געמאכט. און מענטשן האבן עס אנגעטון פאר זייער בגדים, דאס איז די זאכן וואס ער האט פארציילט. למעשה די פארבן וואס ער האט געמאכט דעמאלטס איז קורצליך אוועק נאכדעם, ער איז אנגעהויבן צו עוסק זיין אין דעם תרמ"ז, כמעט 140 יאר צוריק, תרנ"א מיין איך איז ער אוועק, זיין זון ר' מרדכי יוסף ליינער האט איבערגענומען די רביסטעווע, ער איז נישט געווען דער וואס האט אליינס ממשיך געווען צו פארבן, ער האט געהאט א גבאי א הויז מענטש וואס פלעגט פארבן, שפעטער נאך ער איז אוועק האט זיין זון איבערגענומען. און ער האט אליינס געפלעגט ממש אליינס עוסק זיין, דער רבי אליינס האט עוסק געווען צו פארבן, און דאס איז אנגעגאנגען ביזן צווייטע וועלט מלחמה. ביים צווייטע וועלט מלחמה איז פארלוירן געגאנגען די וועג וויאזוי צו פארבן, ווייל ער איז געהארגעט געווארן השם ינקום דמו דאמאלס ביים מלחמה, און ס'איז נישט געווען נאכן מלחמה איינער וואס האט געדענקט די פונקטליכע מהלך, ס'איז געווען א גאנצע פראצעדור וויאזוי מען דארף צו מאכן די צביעה, און עס איז נישט געדענקט געווארן פונקטליך וויאזוי מען דארף עס צו מאכן, ביז. ס'איז שפעטער אנטדעקט געווארן א בריוו וואס איז געשיקט געווארן שוין פארן מלחמה, איז געשיקט געווארן טאקע דורך די גבאי פון ר' מרדכי יוסף, דער רבי דאס איז זון פון די בעל התכלת, גראדע אויף די בשעה ווען מ'רעדט פון אים האט מען געמאכט א לצנות אויף דאס האט מען געשריבן אויף מיר בעל התכלת, דאס איז סתם לצנות געמאכט, די בעל התכלת איז די הייליגע ראדזינער רבי, קיינער איז נישט חולק אויף דעם, ער האט אויפגעמאכט די נושא פון תכלת, און אפילו אויף די וואס זענען נישט מסכים צו אים זענען שטארק מחולק מיט דעם. איז יעדער מסכים אז ער איז דער בעל התכלת, ער האט אויפגעמאכט די גאנצע נושא, און יעדער איינער ווי מען זאל זיך נאר דרייען אין די נושא, מוז מען צוקומען צו די ווערטער פון די ראדזינער, אפילו די גרויסע חולקים אויף אים גייען אויך צו די ראדזינער'ס ווערטער, זיי נוצן אמאל זיינע ווערטער אמאל חולק זיין אויף אים, שוין, דאס איז א זאך פאר זיך, אבער זיכער אז ער איז דער גרויסער בעל התכלת. דארף מען האבן הכרת הטוב אויף אים, אז מ'האמער א שיעור דא היינט דארף מען האבן הכרת הטוב. נאכאמאל? אז מ'האמער א שיעור היינט דא דארף מען האבן הכרת הטוב אויף אים. אויף די הייליגע בעל התכלת אוודאי, זיכער. איז דאס איז די דאס איז די איז זיין הצעה איז געווען איז למעשה נאכן מלחמה האבן זיי געטראפן א בריוו וואס איז געשיקט געווארן שוין פארן מלחמה צו א געוויסע רב וואס האט עוסק געווען אין די נושא וואס דארטן אין די בריוו האט די גבאי אפגעשריבן די מהלך בערך וויאזוי מען מאכט טאקע די צביעה און פון דעם האט מען צוריק אויפגעבויט און זיי זענען ממשיך עד היום הזה, ס'איז דא היינט א ראדזינער רבי אין בני ברק, א אייניקל טאקע פון די בעל התכלת, און דא האב איך דא פעדעמער געפארבט מיט די סארט וועג, זיי זענען צוריק אויפגעקומען, קענסט שוין זען דאס איז טונקעלער ווי דעם, יא, ס'איז א טונקעלע קאלער, ער געהאלטן, די ראדזינער שרייבט פון דעם באריכות, ער האלט אז די קאלער דארף זיין א טונקעלע קאלער, נצבע בבית כבוד קדושת אדמו"ר שליט"א מראדזין, דאס איז די, זיי מאכן עד היום הזה, מ'קען דאס קויפן. ס'איז טייער און מען קען עס באקומען. ס'איז אביסל טייער, ס'שטימט נאך מיט זמר ויקרא, שוין, קען זיך א עצה געבן מיט דעם. איז דאס איז די, דאס איז די אביסעלע די, דאס איז אביסל די סטארי, ס'דא אסאך מער צו רעדן וועגן די נושא פון די הייליגע בעל התכלת, אבער דאס איז בערך וויאזוי די די המצאה איז צוגעגאנגען. שוין, איז האט מען געהערט רבי יוסף, איך וויל נישט פרעגן די שאלה פארוואס יעדער האט נישט אנגעהויבן צו גיין מיט תכלת. אויב אויב די עולם האלט נאך, כ'פאר אוועק פון איין זאך צום צווייטן, אבער דא קען מען זען ווי די אינדיגא האט זיך יעצט צוגעשטעלט מיט די צייט. מיט די ווארעמקייט איז ער געווארן אסאך מער געל, און קען מען נישט איבערמאכן די גאנצע זאך נאך. קען מען מאכן נאך איינס. מעג מען מאכן נאכאמאל? שוין. אז יעצט איז עס געל און ווען ס'איז ארויס וועט עס ווערן בלוי? הא? יא. ס'וועט זיין געל. מ'דארף עס איינטונקען בעצם אין וואסער פארדעם, דאס איז אויך א חלק פון די פראצעדור. מ'קוקט עס איין, מ'קוועטשט עס אויס. ס'ווייס יעצט, יא. יא. נאכדעם פאנגט מען אן געל אינגאנצן, די מינוט וואס ער פאנגט אן צוריקצוקומען צו אקסידזשען, אלץ מער ער קומט צו צו אקסידזשען ווערט ער אקסידייזד, ס'קומט צו און ס'טוישט זיך צוביסלעך די קאלער צו ווערן א שיינע בלויע קאלער, דאס איז נאכאמאל אינדיגא, אבער דאס איז נישט וואס די ראדזינער רבי האט גענוצט, פארשטייט זיך ער האט גענוצט פון זיין תכלת זיין חלזון וואס ער איז צוגעקומען די קאלער פיש. פיין. שוין, איז האב איך אנגעהויבן צו פרעגן, איך פארשטיי אונז גייען, אונזערע רעבעס האבן סיי ווי נישט געהאלטן, אבער אויף וואס האט מען טאקע נישט גענומען אזא ריזן ציבור זאל אנהייבן צו גיין מיט תכלת בכלל, נאך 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 די ראדזינער תכלת, נאך וואס ער איז אויפגעקומען מיט דעם תכלת פון דעם קארל פיש? וואס די מעשה איז געווען אונטער דעם, איז די אמת איז ס'איז דא, מען זעט אז די, ס'איז געווען וואס האבן זיך מתייחס געווען אביסל צו דעם, עס איז דא וואס האבן עס געהאט זיך גערעכנט מיט דעם, ס'איז דא די מהרש"ם, איז דא א תשובה א א א צוואה פון די גרויסע מהרש"ם וואס ער האט געשריבן אז מען זאל אים באגראבן, זאל מען אים באגראבן אזוי די טלית וואס האט אויף זיך תכלת, און דעמאלטס איז נאר געווען איין תכלת, ס'איז נאר געווען די ראדזינער תכלת, פארשטייט מען אז ער האט געהאט א טלית, עפעס וואס מיט תכלת האט ער געהאט. ר' עקיבא יוסף שלעזיגער ווייסט מען ארץ ישראל געווען זייער פארנומען מיט דעם, ער איז געגאנגען מיט דעם מהלך, אבער רוב גדולי ישראל באותו זמן האבן בעצם נישט. אנגענומען דעם מהלך, זענען נישט געגאנגען מיט דעם, דער ערוך השולחן גראדע דרוקט זיך אויס אין הלכות ציצית, ערוך השולחן זאגט, ודע שזה שנים ספורים ספורות שאחד התפאר שמצא חלזון, איינער האט זיך געגרויסט אז ער האט געטראפן די חלזון, ער מיינט די בעל התכלת, ועשה ממנו תכלת, והמשיך אחריו איזה אנשים, אך לא היה לו שמיעה מגדולי הדור, נישט געהאט קיין הערינג, ס'איז נישט געהערט געווארן דורך די גדולי הדור, מכלל ישראל, ונתבטל הדבר עד כי יבא גואל צדק במהרה בימינו אמן. ס'איז נתבטל געווארן אז ס'גייט נישט זיין ביז גואל צדק, וואס מ'האט פריער געהערט פון הייליגן רעבן, דער רבי יואל שרייבט אויך אזעלכע זאכן אז ס'איז נישט דא. יעצט וואס איז געווען די סיבה צו דעם אויף די שמועס? ס'איז דא וואס האבן געזאגט טאקע די נקודה, ס'איז נגנז, האבן עס נישט, אנדערע האבן געזאגט ס'איז פעלט אונז א מסורה, מ'קען נישט גיין מיט דעם, אבער ס'דא וואס זענען יא אריינגעגאנגען מער לעצם הענין, איז דא טאקע צוויי גדולי ישראל וואס האבן זיך מתייחס געווען צו די ראדזינער רבי, דא איז דא די בית הלוי די בריסקער רב, ס'דא א בריוו פון אים וואס ער האט געשיקט צו די צו די בעל התכלת אליינס וואס איז געדרוקט אין די לעצטע ספר זיינע עין התכלת, און נאכדעם איז אויך דא פון די קוטנער רב די ישועות מלכו וואס ער רעדט אויך פון דעם, ביידע ברענגען ארויף א טענה וואס הערט זיך ווי זייער שטארקע טענה, זיי טענה'ן וואס איז געווען דא? זיי גייען גייען אביסל צוריק צו וואס אונז האבן זיך געמוטשעט פון פריער אנפאנג שיעור, וואס איז געשען דא מיט די חלזון און תכלת? פארוואס האט עס זיך אפגעשטעלט ביי כלל ישראל? און זיי האבן ביידע געפרעגט אויב די פיש איז אייביג געווען בנמצא, ס'איז אייביג געווען צו באקומען פון די פיש, נישט געווען קיין הגבלות אויף די פיש, איז פארוואס האט מען נישט ווייטער ממשיך געווען צו נוצן דאס אלס מאכן פון דעם די תכלת? און זיי האבן דאס געפרעגט פון אים אליינס, ער האט פרובירט צו זאגן די אורך הגלות האט גורם געווען אז ס'איז שוין פארנפצע געווארן, פארגעסן געווארן, אבער ווי דער בית הלוי דרוקט זיך אויס, ער רופט עס אן אז ס'איז דא א מסורה אקעגן דעם, נישט פשט איך האב נישט קיין מסורה, דאס איז איין פראבלעם וואס קען זיין, ס'דא אסאך וואס האבן דאס געטענה'ט, ער האט געטענה'ט איך האב א מסורה אקעגן דעם, ווייל אויב די פיש, און אזוי ווייסט מען מציאות היסטאריש איז קיינער נישט חולק היינט אויף דעם, אז די פיש איז געווען בנמצא אייביג, געווען זייער באקאנטע פיש, יא מ'קען עס היינט קויפן אין געשעפט, די גוים קויפן עס זיי עסן עס, און ס'ווערט דערמאנט כסדר במשך הדורות, די ספיר ווערט דערמאנט, ס'דא איינער פון די גרויסע גוי'אישע היסטאריקער, להבדיל געווען די צייטן פון די חורבן פון די צווייטע בית המקדש, פליני דער עלטער הייסט ער, ער שרייבט א ביכל, ער שרייבט אלע מיני זאכן, בעלי חיים, ער רעדט פון די פיש, ער רופט עס אן ספיר דארטן, ער זאגט ס'שפייט אויס א טינט, אבער ער דערמאנט נישט קיין אות אחת אז מ'האט עס גענוצט צו פארבן מיט דעם. קיינער דערמאנט נישט, קיינער דערמאנט נישט אזא מין היכי תמצא מ'זאל נוצן דאס צו פארבן. איז די וועג וואס די בית הלוי ברענגט עס ארויס, אויב די פיש איז אייביג געווען בנמצא, געווען א ידוע'דיגע פיש, מ'האט געוואוסט ס'האט א זאך וואס עס שפייט אויס דמה שחור כדי, ער האט א שווארצע זאך, אבער קיינער איז נישט געגאנגען פארבן מיט דעם, קיינער האט עס נישט גענוצט, איז פשט איז אז נישט דאס איז עס. דארף מען טרעפן א סיבה מסביר צו זיין אז ס'זאל זיין א פיש בנמצא נאך אלץ זאל מען עס נישט נוצן, פארוואס זאל געשען אזא מין זאך, אונז האבן נישט קיין שום אנדענק עפעס א גבורה זאל זיין בכלל אויף די פיש. דאס איז געווען בעצם. די ערשטע טענה אקעגן דעם וואס זיי האבן ארויפגעברענגט, אויסער די טענה פון נגנז, אויסער די טענה פון מסורה, און דעם האבן זיי געהאלטן אז דאס איז א שטארקע זאך אקעגן דעם. ס'איז דא נאך אסאך טענות, אז מען גייט קען עס אדורכגיין בקיצור שנעל, מען עס אדורכלויפן, איז נאך א פארשידענע פון די טענות וואס מען האט אויף דעם איז, די צושטעל צווישן דעם און קלא אילן. קלא אילן האבן אונז ראשונים, זיי טייטשן אונז, וואס ווי געזען, דאס איז די אינדיגאו פארב וואס האבן טאקע געפארבט דא פריער די וואל, די וואל האט מען געפארבט פון אינדיגאו, און ס'האבן די איסטערס יא, ס'האבן, קלא אילן איז א גאנצע באקאנטע זאך געווען, ס'מאכט צו א שמועס צו קלא אילן האט געהאט נאך זאכן אן דעם, אבער קלא אילן כפשוטו איז א זאך וואס איז זייער באקאנט געווען, עס איז זייער א שטארקע פארב, דאס ווייסט מען, מ'האט פריער מסביר געווען ס'גייט אדורך רידאקשען, אקסידעישען, מורא'דיג א שטארקע פארב, ווען מען שטעלט צו. אין מציאות היינט למעשה די חוטים געמאכט דורך די פראצעדור פון די ראדזינער תכלת איז די שטארקייט פון די פארב איז בכלל נישט קיין פארגלייך צו קלא אילן. יעצט לויט די פשטות לויט די פשטות וואס מען זעט פון די גמרא לויט די פשטות וואס מען זעט פון די רמב"ם איז די תכלת וואס קומט פון א חלזון דארף זיין סאך סאך שטערקער אויב עפעס פון די קלא אילן. איז לאמיר פרובירן איך וועל פשוט נאס מאכן. א שטיקעלע פאפיר, איך וועל אנפאנגען רייבן אויף די שטיקעלע, עס קומט פון די פעקל נצפה דארטן, יא, צוויי רייבס אויף דעם, איר זעט די קאלער, מען זעט די קאלער אויף דעם? ס'איז דא א בלויע קאלער אויף דעם, איך שטיי און איך רייב דאס אביסעלע מער אן קיין זייף, וואסער, מיט די הענט, גייט אנפאנגען אראפצוקומען די פארב, און ס'ווערט שוואכער און שוואכער. ס'ווערט אנגעקלעבט אויף דעם די בלוי און די פארב פון דעם קומט אראפ. און מ'האט דאס געפרעגט די עצם פון די ראדזינער. די לעצטע ספר די עין התכלת ברענגט און איינער האט אים געשיקט א בריוו און געזאגט מ'קויפט דיין תכלת און איך זעה אפילו מיט ארבעטן מיט די הענט וכדומה מענטשן וואס בינדען די ציצית אויף זיי ציצית זאגן אז די הענט ווערט בלוי פשוט צו דעם. נישט סתם אז ס'קומט אראפ אביסל און די הענט ווערט בלוי. ס'ווערט בעצם אפגעשוואכט די קאלער פון דעם ווערט אפגעשוואכט. וויאזוי וויאזוי שטימט דאס? סיי צוויי זאכן, סיי וויאזוי שטימט עס צוגעשטעלט צו קלא אילן, וואס איז מורא'דיג שטארק, איך קען דאס טון אויף דעם, לאמיר אנפאנגען מיט א פרישע, מיט קלא אילן, גייט נישט אראפקומען, גארנישט קומט נישט אראפ פון דעם, גארנישט, ס'איז ווייס, נישט קיין חילוק וואס איך גיי טון דא, ס'קומט נישט אראפ. איז סיי וויאזוי שטעלט מען זיך צאם צו קלא אילן, דאס איז איין טענה וואס איז געווען, די צווייטע טענה איז געווען, דער ראדזינער אליינס פרובירט צו זאגן אז יא. שטארק אויף מ'טאר נישט שפילן מיט דעם, מ'טאר נישט ארבעטן מיט דעם. איז די טענה געווען דער רמב"ם למשל, דער רמב"ם זאגט אויף תכלת, כשר'ע תכלת פון חלזון איז עומד ביופיו, ס'האלט זיך, וואס איז די לשון הרמב"ם? זאגן די פונקטליכע לשון, עומדת ביופיו ולא תשתנה, ס'האלט זיך אין איר שיינקייט, ס'טוישט זיך נישט. קען מען זאגן אויף א זאך וואס מ'רייבט אפ מיט די הענט אז עומדת ביופיו ולא תשתנה? א שוועריקייט, אסאך האבן זיך געמוטשעט אויף דעם, און דאס איז געווען איינע פון די שטארקע טענות וואס מ'האט געפרעגט אויף דעם. די דריטע טענה וואס איז געווען, דאס איז א זאך וואס איז ארויסגעקומען יארן שפעטער בעצם בטעות, ס'איז געווען איינער וואס האט עוסק געווען אויך אין די גאנצע נושא פון תכלת, אריכות הדברים, פריער דערמאנט די בריוו וואס מ'האט געשיקט, על כל פנים, דורך יענע איז אנגעקומען א סעמפל פון ראדזינער תכלת נאך פארן מלחמה, מ'רעדט נישט יעצט וואס מ'האט צוריק מחדש געווען, מ'רעדט דא פון די ארגינעלע וואס איז נאך געווען פארן מלחמה, נאך געמאכט דארטן אין די שטאט ראדזין אליינס, איז געשיקט געווארן צו א לעבעטארי. יענער זאגט ער האט נישט געזוכט צו שיקן מיט לעבעטארי, ס'איז געווען א טעות, א גאנצע השתלשלות, על כל פנים סוף דבר איז געווען געשיקט, ס'איז אנגעקומען א סעמפל פאר געוויסע גוי'אישע חוקר, ס'האט געזאגט אז דאס איז וואל וואס איז געפארבט געווארן מיט די טינטפיש, מיט די סאפיאן, און יענער האט געשיקט צו א לעבעטארי זאל דאס טעסטן, און די לעבעטארי ריזאלט איז צוריק געקומען, זיי האבן געזאגט וואס זאגסטו אז ס'איז געפארבט געווארן מיט די סאפיאן מיט די קאלער פיש, דאס איז פראשען בלו. אזוי האט די לעבעטארי געקומען זאגן, דאס איז פראשען בלו. וואס מיינט דאס פראשען בלו? פראשען בלו איז געווען א א געוויסע פארב, א סינטעטיק פארב וואס איז אויפגעקומען געווארן אינמיטן די 1700 יארן. ס'איז געווען אויפגעקומען, מ'האט עס אנטדעקט, מ'האט עס געמאכט אין בערלין. בערלין איז געווען דעמאלטס א חלק וואס האט זיך גערופן פראשע. דאס האט נאכנישט גערופן דעמאלטס דייטשלאנד. און דעם רופט מען עס אויף דעם נאמען פראשען בלו. יעצט, וואס איז דאס? מה זה פראשען בלו? לאמיר מאכן אביסל פראשען בלו, און דערנאך וועט מען קענען אביסל פארשטיין אביסל מער וואס די. וואס איז דא אפירגעקומען? פיינע ריינע וואסער. איינע פון די איינע פון די יסודי הטבע וואס די אייבערשטער האט אריינגעלייגט איז וואס ווייסן פארשידענע מיני אייזן. ס'איז דא אייען. יעצט מ'קען שפילן היינט האט מען דאך לעבעטאריס מ'קען שפילן מיט אסאך פון די זאכן מיט קעמיקעלס. אז מ'נעמט געוויסע אייזן און מ'ארבעט עס אויס מיט געוויסע קעמיקעלס איז דא אזא מין סארט איינס פון זיי וואס איך האב דא. ס'איז קליינע שטיקעלעך. קריסטל אייען. דאס ווערט באארבעט מיט מורא'דיגע מורא'דיגע שטארקע היץ, איבער טויזענט דעגריס, און מען לייגט אריין, א חלק פון די פראצעדור דאס אויסצוארבעטן, דארף מען אריינלייגן ארגעניק מאטעריאל, עפעס וואס וואקסט, אדער עפעס וואס קומט פון א בעל חי, אבער געווענליך נוצט מען עפעס פון א בעל חי, מען זוכט א זאך וואס האט אין זיך אסאך נייטראדזשען. נאכן אדורכגיין א מורא'דיגע היץ פון איבער טויזענט דעגריס, ווערט צובראכן די אטאמען ווערן אראפגעבראכן צו די שטיקלעך, די נייטראדזשען ווערט אפגעבראכן, דאס איז זיך מחבר צו די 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 שטיקל אייזן, און דאס איז די קעמיקאל וואס איז דאס, ס'ווערט פארקויפט היינט פאר נארמאלע קעמיקאלס וואס מ'קען קויפן, נישט קיין גרויסע נישט קיין גרויסע זאכן. פאטעסיום פערסייענייט איז די אפיציעלע נאמען פון דעם. ס'איז געמאכט פון פארשידענע זאכן צוזאמגעמישט, לאמיר דא אריינלייגן אביסעלע פון דעם, איינס. צוויי, דריי. דערווייל האבן אונז געלע וואסער, גארנישט קיין קאליר, גארנישט, אלעס איז פיין. דאס איז פשוט אויסגעמישט אביסל באארבעטע אייען צוזאמען מיט די מיט וואסער. יעצט האבן מיר דא אביסל אנדערע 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 צוזאמשטעל, דאס איז אויך גראדע א געוויסע מין אייזן, אויך באארבעט אויף א געוויסע וועג, ער האט שוין אביסעלע מער א ברוינליכע קאלער. אריינגיסן אביסל פון אים דא. אוי וויי, ס'קאליע געמאכט די גאנצע מעשה. הייב עס אויף, הייב עס אויף. קוקסט נישט, קוקסט נישט אויף די ריכטער. ס'איז ביים יוסף אינדערהיים, לאמיר קענען זען. אויפהייבן, כ'האב עס שוין אויפהייבן, איין מינוט. שוין, ער איז נאך אלס ביזדערווייל דורכזיכטיג, יא? געל. איז אביסעלע ברוינליך. סך הכל איז דא אן אדורכגיין צו סאך קעמיסטרי יעצט מיט אלע דעטאלן וויאזוי מען באארבעט עס, אבער ס'איז קעמיקעלס וואס האבן נישט בארירט נישט קיין קארעל פיש און נישט קיין בעצם היינט מאכט מען עס אפילו אן קיין בעלי חיים, מ'דארף נישט צוקומען צו בעלי חיים בכלל, אבער ס'איז צוויי קעמיקעלס יא. און א ברוינליכע דארק געל די. מען גיסט צאם די צוויי, מען מישט עס צאם, ווערט עס א טונקעלע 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 בלוי. דאס איז פראשען בלו. די וועג ווי דאס צו מאכן, קען מען מאכן א געוואלד פון וועגן. מען דארף האבן א געוויסע נייטראדזשען בעיס, און וועגן דעם האט מען אסאך מאל גענוצט, אנגעהויבן אין די 1800 יאר האט מען אסאך מאל גענוצט בלוט פון א קי. מען פלעגט דאך עסן אקסן, אפילו גוים, יא מען עסט דאך פלייש, עס איז געווען אסאך בהמות, מען האט כסדר גע'שחט'ן, גע'הרג'עט וכדומה, עס איז געווען אסאך א שפע פון בלוט, פלעגט מען נוצן אסאך פון די בלוט פון דעם, מען פלעגט מאכן די גאנצע זאך, און מען האט גענוצט דאס אלס א, מען האט נישט גענוצט בעצם א פארב צו פארבן מיט דעם קליידער, מען האט פרובירט, ס'איז געווען פלוצים מען האט פרובירט צו פארבן מיט די קליידער, פראבלעם איז געווען אז ס'האט זיך נישט געהאלטן, פלעגט עס אויסוואשן, פלעגט עס ארויסקומען. טאהשער מאלער פלעגט מען נוצן בעיקר צו פעינטן, אויף הייזער פלעגט מען עס נוצן, דאס איז געווען איינע פון די זאכן. און טאקע ווען מ'האט גערעדט פון קליידער איז אייביג געווען די קאמפעטישן פון דעם איז געווען די אינדיגא איז אויך א בלויאישע קאלער וואס אייביג סאך סאך שטערקער פון דעם, דאס איז געבליבן אייביג די קעניג איבער די צביעות וואס מ'האט געמאכט איז געווען פון דעם, דאס איז די פראשעווער רב. יעצט די פלא איז געווען, ס'איז צוריק געקומען פון די לעבערטארי אז דאס וואס דו האסט מיר געשיקט די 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 חיטים איז די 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 טעסט וואס מ'האט געמאכט די קעמיקעלס מיט אלעס איז דאס איז פראשען בלו און מ'האט עס געטון נאכאמאל, מ'האט עס שוין געטון נאכאמאל נאכאמאל פאר ס'איז געטון געווארן שוין אסאך אסאך מאל די זעלבע זאך, מ'שיקט דאס היינט צו א לעבערטארי די רעזאלטס פון דעם וועט צוריק קומען צו פראשען בלו. וואס שטעלט זיך ארויס, הגם אונז ווייסן דאס נישט קלאר, אונז ווייסן נישט פונקטליך ווייל דער ראדזינער אליינס פארציילט נישט פונקטליך וואס ער האט געטון, אבער מען זעט די בריוו פון זיין זוהן'ס גבאי וואס ער האט פארציילט די וועג וויאזוי מען האט געמאכט בבית מראדזין האט מען געמאכט די פארבינג זאגט אז מען האט אריינגעלייגט די חומר וואס מען האט גענומען פון די קאטלפיש האט מען אריינגעלייגט צוזאמען מיט פאטאש, פאטאש איז א באקאנטע זאך, ס'איז א צוזאמשטעל פון פאט אש. אש וואס קומט פון א טאפ, און מ'האט עס צוזאמגעלייגט און מ'האט עס אריינגעלייגט אין א גרויסן אש של גיהנום זאגט ער, עס אריינגעלייגט אין א פייער וואס איז כאש של גיהנום, דאס מיינט אז מ'האט עס געלייגט א מורא'דיגע מורא'דיגע היץ, און דאס האט מען אויסגעארבעט און דאס איז די זאך וואס מ'האט געמאכט פון דעם די פארב, איז אסאך האבן געטענה'ט לכאורה זעהט זיך אויס איז אז זעהט אויס אז עפעס א כעמיסט האט געזוכט צו מאכן געלט און ער האט געשפילט עפעס דארטן, ער האט פארקויפט א רעסעפי. אז מען קען מאכן טאקע פון דעם קען מען מאכן די קאלער, אויף די וועג וויאזוי מען מאכט פון דעם די קאלער איז די זעלבע זאך קען איך מאכן פון די בלוט פון א אקס, איך קען מאכן פון די לאו דווקא בלוט פון א אקס, דו קענסט מאכן פון אלע פישן לכאורה, אלע מיני סארט זאכן, אלע מיני אפילו געוויקסן היינט קען מען אויך מאכן פון דעם. אינטערעסאנטע זאך איז, איך האב געזען אז דער גרויסער חזון איש האט לכאורה געוואוסט פון די טענה. חזון איש אין מעשה איש ווערט געברענגט א מעשה אז איינער האט געפרעגט די חזון איש וועגן אנטוהן תכלת, אין זיין צייט איז נאר געווען איין אפשען פון תכלת, איז געווען די ראדזינער תכלת, האט ער געזאגט מען זאל נישט פארפאטשקענען די ציצית, מען טאר נישט פארפאטשקענען די ציצית, דאס איז בלוט פון א אקס, דאס איז די ווארט וואס זיי ברענגען דארט נאך פון מעשה איש, ער האט לכאורה געוואוסט פון דעם אז דאס איז לכאורה די זעלבע זאך אזוי ווי מען וואלט געמאכט פון א בלוט פון א אקס. האט ער געהאלטן די טענה, דאס איז געווען נאך א גאר שטארקע טענה, ס'איז געווען נאך זאכן וואס איז ארויפגעקומען, אבער דאס איז געווען די שטארקע טענה. יעצט פארשטייט זיך זיין גדלות און זיין גרויסקייט ווערט נישט געטוישט קיין כי הוא זה, און אזוי מ'האט פריער געזאגט, ער בלייבט דער בעל התכלת אזוי צו אזוי. ס'איז דא וואס זאגן אז אלמלא ער וואלט דא געווען היינט נאך די בירורים וואס איז נתברר געווארן, איז זייער מעגליך ער וואלט געווען פון די גרעסטע לוחמים אז מ'זאל נישט שטיצן דאס מער. ער איז דאך געווען איש אמת, איינער לערנט זיינע ספרים. ער איז מורא'דיגע איש אמת, ער איז חותר אחר האמת, ער זוכט נאר איין זאך, ער זוכט נאר די אמת. און ס'דא וואס האבן געזאגט, אפשר דארף מען יא דווקא נוצן די קאטלפיש, ס'איז א גזירת הכתוב. שאלה ווערט, ווי איז א גזירת הכתוב, ווי שטייט די פסוק, ס'דא עפעס א כתוב בכלל אז ס'איז חזל זאגן עס, אבער ווי ווערט דאס א גזירת הכתוב? וכדומה, ס'איז אבער ס'איז אויך אקעגן וואס די ראדזינער אליינס זאגט, די ראדזינער אין זיין ספר זאגט אז די זאך וואס מ'לייגט אריין צו בשעת'ן פארבן טאר נישט צוגעבן קיין קאלער, ער מעג נאר העלפן אז זאל זיך אנהאלטן די קאלער פון בגד, אבער געבן קאלער טאר ער נישט זיין. די גבאי אין די בריוו זאגט אויך, מ'לייגט אריין זאכן וואס געבן נישט קיין קאלער, עס איז אמת, ווען מ'האט פריער געזען דא די זאכן דא, איז זאכן וואס האבן נישט בעצם קיין קאליר צו דעם, אבער די צוזאמשטעל פון די זאכן, קעמיקלי, ווערט פון דעם א שטארקע קאלער טאקע, און ס'איז מסתבר אזוי ווי מ'האט געזאגט אז לכאורה וואלט ער נישט געווען א תומך פון דעם, מ'ווייסט נישט, מ'קען נישט זאגן, אין משיבין הרוח אחר המיתה, אבער דאס איז די אביסעלע די השתלשלות פון די מעשה וועגן די ראדזינער תכלת. יא, ס'איז געווארן אביסל שפעט, האבן מיר זיך געגעבן א אייל צו. דא נאך איין, זיי האבן דא א קליין קעסטעלע דארט, אזוי וועט מען זען אויב יוסף הייבט עס אויף אין די הייעך, דארט אינעווענדיג ליגט קליינע סנעילס, מ'וועט שוין נישט מאכן קיין גאנצע אריכות, מ'וועט דערווייל ארויפרופן די צוויי תלמידי חכמים, גדולי תלמידי חכמים, וואס דארף זיך ביידע זייער שטארק באדאנקן, וואס האבן אוועקגעגעבן פון זייער צייט, כח און מח, און אסאך פראקטישע חלקים וואס מ'האט די לעצטע מינוט געדארפט מסדר זיין, איז איינס איז הרב הגאון רבי יואל פיליפ שליט"א, וואס ער וועט מסביר זיין די צייט פון, מ'זאגט, וואס אונזערע רעבעס ווייסן אז ס'איז קיינמאל קיין תכלת, ווי דער רבי שרייבט אין נביאים די תשובה ביז משיח'ס טאג, אונז ווארטן מיר אז ס'זאל זיין די בנין בית המקדש און צוזאמען מיטן בית המקדש וועט זיין תכלת, נו לאמיר הערן פון הרב ר' ברוך ערפס מסביר זיין אז ס'איז ארויפגעקומען לעצטנס עפעס א נייע מין פיש וואס מ'האט געטראפן אין גריכלאנד, און מ'דארף עקסטער באדאנקן טאקע נאכאמאל האט אנגעהויבן אנפאנג שיעור די הנהלת התאחדות אברכים וואס האט געקאסט זייער זייער אסאך געלט צייט און מח די לעצטע פאר וואכן וואס זיי האבן אוועקגעגעבן כדי דער שיעור זאל קענען צושטאנד קומען, ס'איז הרב ר' יצחק מיכאל יאקאב מיט ר' יודל אינדיג, בפרט צו קענען אהערברענגען די געוויסע מינע פישן האט אסאך געלט געווען אינוואלווד, איז חייב השם יעצט מיר זאלן ווייטער מצליח זיין צו קענען מרבה זיין פארן תורה, מיר בעטן ר' יואל מיט ר' ברוך זאלן ארויפקומען, און דערווייל וועט ר' אברהם יוסף מסביר זיין בקוצר אמרים וואס איז די מעשה מיט די קליינע פישן. גאר שנעל און אפיר צו מאכן. אונז האבן דא, בעצם האט מען אריינגעברענגט, מ'האט שוין געהאלטן אינמיטן ברענגען לעבעדיגע פון די חברה, איז הייסן די מיורעקס משפחה, עס איז דא אסאך, עס איז דא, נישט אסאך, עס איז דא דריי עיקר אין די מיורעקס משפחה וואס לעבט אין די ים הגדול, לעבן ארץ ישראל, ס'איז דא לעבן גריכלאנד, ס'איז דא לעבן איטאליע, ס'איז דא וואס די, איינס פון זיי ווערט אנגערופן די מיורעקס טראנקולוס, דאס איז די שעל פון דעם מיורעקס טראנקולוס, ס'איז דא וואס ווערט אנגערופן די מיורעקס ברענדעריס, וואס אביסל א אנדערע אויסזען, מער א שפיציגע שפיץ, דאס איז די ברענדעריס, און נאכדעם איז דא וואס ווערט אנגערופן די הימעסטאמע, דאס איז דאס. מער א גלאטע. דאס, אונז האבן דא לעבעדיגע הימעסטאמע. אונז האבן געוואלט ברענגען מיורעקס טראנקולוס פארוואס? ווייל יעדע איינער איז מודה, מ'גייט דא הערן די וויכוח, אבער יעדע איינער איז מודה, לאמיר אנפאנגען ווי יעדער איז מודה, יעדער איז מודה אז די משפחה פון סנעילס איז גענוצט געווארן היסטאריש צו פארבן מיט דעם. די גוים האבן עס גענוצט אין גרויסן. מ'האט געטראפן פון דעם אן א שיעור אנדענקען פון דעם אין אסאך אסאך מקומות איבער די גאנצע די מעדיטערעניען בעיסן הייסט עס אלע לענדער ארום די מעדיטערעניען איז דא דארטן גרויסע הויפענעס פלעצער וואו מ'האט געטראפן גרויסע הויפענעס פון די שעלס, מ'האט געטראפן פירות פון די שעלס אויף מטבעות פון די שטאט צור טאקע וואס איז געווען א באקאנטע פלאץ וואו מ'פלעגט פארבן, מ'האט געטראפן באשריבן אין די ביכער וועגן דעם, ס'איז א געוואלד א געוואלד א געוואלד, און מ'פלעגט אמאל פארבן דעם, קיינער איז נישט חולק אויף דעם, און מ'פלעגט מאכן פון דעם גאר טייערע בגדים, און די פראצעדור פון פארבן איז געווען, ס'האבן געוואלט אריינברענגען פון די מיורעקס טראנקולוס ווייל דאס טרעפט מען די מערסטע. די מערסטע גרויסע הויפענעס פון שעלס טרעפט מען פון דעם, זיין צורה טרעפט מען אויף די אויף די מטבעות פון צור טרעפט מען זיין זיין צורה, מ'האט אים געוואלט אריינברענגען, אזוי ווי ר' ברוך האט געזאגט מ'האט געהאט א איד א איד וואס א זיבעציג יעריג איד וואס וואוינט אין סאלאניקי אין גריכלאנד, און מ'האט אים געזאגט געלט און אלעס, ער איז געגאנגען ארויסגעשיקט פאנגוס און גענומען א גאנצע קעסטל פון דעם האט ער געשאפט, ער האט עס איינגעפאקט א ספעשל פראצעדור, מ'האט עס איינגעפאקט מיט פאפיר נאס, מ'האט עס געברענגט צו DHL צו שיקן. און מ'האט שוין מברר געווען פארדעם אז מ'זאגט נישט, מ'איז נישט מגלה וואס מ'וויל, אפיציעל טאר מען נישט אריינברענגען, קען מען עס אזוי בשתיקה אדורכשיקן. ער קומט אן דארט צו זיי, ער ברענגט זיי די באקס, און מ'זאגט אז יעצט עס איז א שעת המלחמה, ס'טוט זיך, מוזן זיי אלעס קוקן. האבן זיי אויפגעמאכט די באקס, און געזען אז ס'איז לעבעדיגע בעלי חיים, האבן זיי עס גלייך ארויסגעווארפן. איז דאס איז נישט אנגעקומען. האט מען זיך אבער נישט געפוילט, א דאנק הרב ברוך טאקע און אלע עסקנים, האט מען געבעטן א איד וואס וואוינט אין פלארידע, ער האט נישט געקענט אין פלארידע איז נישט דא צו באקומען פון די מיורעקס טראנקולוס ביז דערווייל, ס'איז דא אבער פון די משפחה פון די הימעסטאמע איז דא גאר קליינע פון דעם, די זעלבע זאך, דאס האט מען אהער געברענגט דא. איך האב טריי, איך האב, מ'האט געזאגט אז מ'גייט דא פאנגען פון דעם און מ'גייט מאכן פון דעם, איז לאמיר פרובירן שנעל שנעל שנעל, יא? יא, יא, מ'קען מאכן. די פאנגען די חלזון איז געווען אזוי גרינג ווי יעצט איז געמאכט וואלט מען אלע געהאט חלזון. אויב דאס איז די חלזון, קיינער האט נאכנישט געזאגט דאס איז די חלזון, דאס איז א ברוך, ס'איז אויסגעכאפט דא, פארפארן די גאנצע מעשה. אונז רעדן נאר ביז דערווייל רעדן פון א גוי'אישע זאך. ס'דא א זאך א סנעיל וואס די גוים פלעגן נוצן, זיי פלעגן דאס כאפן, מ'דארף עס צוברעכן, די שעל פון דעם דארף מען צוברעכן. דאס איז נאך לעבעדיג, יא? דאס איז נאך לעבעדיג ביז דערווייל. אופ. זייער קליין, ס'איז זייער שווער צו ארבעטן מיט דעם, געווענליך קומען זיי גרעסער, די וואס זענען ביי די. מען ברעכט אים אויף אויף די ריכטיגע פלאץ, ער איז אינגאנצן צוקוועטשט געווארן, אבער ס'איז דא אויף דעם א גלענד, יעדע איינער האט א פלאץ ווי מען מאכט אים, מען דארף כאפן די פלאץ פון דעם, מען קראכט אויף די שעל, שטעקט זיך ארויס, מען קען זען אויף די די ווערעמל וואס לעבט אינעווענדיג, אין די שעל, אין א א סנעיל איז א האט א שעל, אינעווענדיג לעבט א ווערעמל אינעווענדיג, איז די ווערעמל, די משפחה האט אויף זיך א געוויסע גלענד וואס שטעקט זיך ארויס, ס'איז געווענליך איז עס א שווארצע שטריך אדער א דארק פערפל שטריך אויף דעם, דאס איז די דיי גלענד, דאס איז די גלענד וואס מען קען ארויס נעמען פון דעם די פארב, ס'קומט מורא'דיג ווייניג אין א יעדע שעל, אין א יעדע סנעיל, מען נעמט דאס ארויס, געווענליך מען קען אפשר צולייגן א שטיקל בגד, א סחורה גלייך בשעת מען קראכט עס אויף, און כאפן א משהו א קאליר, גלייב שווער אז דאס איז אזוי קליין אז זאל עפעס כאפן פון דעם, אבער די ריכטיגע וועג ווי זיי פלעגן אמאל טאקע נוצן דאס צו פארבן, פלעגן זיי צאמנעמען אסאך פון דעם, הום, זעהן צו ער באלד וועט זיך טוישן נישט צו א קאליר, פלעגט מען נעמען אסאך פון דעם, מען האט ארויסגענומען די אלע גלענדס, מען האט עס צאמגענומען, און זיי פלעגן אדורכגיין די פראצעדור זייער ענדליך וואס אונז האבן פריער געוויזן מיט די אינדיגאו, מיט רידאקשן. מ'האט געדארפט לאזן שטיין מיט ווארעם וואסער, מיט א גאנצע מעשה פון דעם, און אה, גלענדס, דאס איז, אה, דאס האבן אונז יא, דאס האבן מיר געהאט א חשוב'ע איד פון מאנסי האט אונז געברענגט, דאס איז א דזשאר אנגעפילט מיט טויזענטער פון די גלענדס פונעם מיורעקס טראנקולוס, מ'קען זען ס'איז א טונקעלע קאלער. שחור? אפשר? דארק פערפל זיכער זיכער, עס קען זיין איינע פון די זאכן, אבער על כל פנים דאס איז די גלענד, מען נוצט דאס, מען צומאלט עס, און מען לייגט עס אדורך, מען קען עס, מען פלעגט עס אמאל טוען, מען טוט עס נאך היינט אויכעט, מען בעט הרב ברוך. בחורים מאכן דא א צוואה, ר' ברוך עפעס קומט ארויס וועט מאכן א צוואה פאר אונז באלד, איז על כל פנים איז אויך מען גייט אדורך די זעלבע פראצעדור פון מאכן א רידאקשען אויף דעם, נעמט ארויס די אקסידזשען און מען לייגט אריין אין דעם וואל, ס'ווערט געל פון אנפאנג מען נעמט עס ארויס די לעכט אינדערויסן, טויש איך די קאלער, יעצט וואסערע קאלער ווערט עס? זייער זייער אינטערעסאנט, מיר האפן אלעס וואס איך זאג יעצט וועט ר' ברוך ממחיש זיין בעטער בפועל, איין זאך איז ווען מען טוט עס אין לעכטיגקייט, אויפגעדעקט צו די לעכטיגקייט פון די זון, אדער קען מען נוצן אפילו היינט LED לייטס וכדומה, וועט די קאלער וואס קומט ארויס פון דעם זיין ממש די זעלבע קאליר אזוי ווי די קלעי אילן וואס מען האט פריער געהאט דא. זעלבע קאליר אזוי ווי די בלויאישע קאליר, א ליכטיגע בלויאישע קאליר. טוט מען עס אין טונקלקייט, ווען ס'איז צוגעדעקט, ס'איז נישטא קיין לעכטיגקייט וואס קומט צו, קומט צו צו דעם, כ'האב דא בעצם, דארף נישט. דאס איז געמאכט אין לעכטיגקייט. דאס איז געמאכט אבער אין טונקלקייט, אן קיין לעכטיגקייט, קומט אויס מער א טונקעלישע פערפעלישע קאלער. נעמט מען אבער די טונקעלע, די זאך וואס איז געמאכט אין טונקלקייט, און מען טונקט עס איין אין הייס וואסער, ווערט עס אויכעט נישט קיין ליכטיגע בלוי, כ'האב שוין פרובירט אלעס אינדערהיים פארדעם כדי מ'זאל קענען ווייזן שנעל, ווערט עס די קאליר וואס אונז זעען דא, דאס איז א טונקעלישע וויילעט בלוי, דאס זעט מען ווען מען מאכט אין טונקלקייט, אבער מען לייגט עס שפעטער אריין אין הייס אין אביסל הייסע וואסער, קאכעדיגע וואסער. די קעמיסטרי פון דעם איז הפלא ופלא און נפלאות הבריאה וואס גייט דא אלס פאר, וויאזוי ס'קומט צו צו די אלע די קאלירן, אבער ס'איז דא דריי סארט קאלירן וואס מען קען ארויסנעמען אמאל לכאורה, דאס איז אביסל א חלק פון די וויכוח, ווי סאך האט מען געוואוסט אמאל פון דעם, מיר האפן זיי וועלן נאך רעדן פון דעם, אבער היינט מיט א שפיל מיט דעם האט מען מצליח געווען ארויסצונעמען דריי סארט מיני קאלירן, א מער א אינדיגאו קאלער, א לעכטיגע קאלער, מער א פערפעלישע קאלער, און מער א זאך וואס איז צווישן די צוויי, וואס ענדלט אביסל מער צו די סאפיר וואס מען האט פריער דא געהאט, ענדלט צו דעם. די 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 סנעיל האט מען גערעדט אז ס'איז באקאנט אז מען האט עס גענוצט, מען ווייסט אויך אויף דעם אז די אומות העולם די רוימישע. הע? יא ווי איז ער? ווי איז ר' ברוך? זאל אנפאנגען. בעטן הרב ר' ברוך הערצט ארויפצוקומען ער וועט אונז ווייזן דא א צוואה בשעת אונז זענען מסביר. על כל פנים אן אינטערעסאנטע זאך וואס מען ווייסט אויף דעם אויכעט איז אז ס'איז דא גזירות וואס די רוימישע אימפעריע האט געמאכט אקעגן נוצן די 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 סנעיל. די סיבה פון דעם איז געווען ווייל זיי האבן עס געדארפט בעיקר פאר זייער די די זיי האבן עס געדארפט פאר זייער צוואות וואס זיי פלעגן מאכן פאר די פאר די רוימישע קעניגן פלעגן עס מאכן, איז דא א סעריע פון גזירות דאקומענטירט וואס איז נאך דא די זכר פון דעם, אנגעהויבן בעצם האט זיך אנגעהויבן די גזירות פון סוף זמן בית השני, אבער די אנפאנג גזירות זעהט זיך אויס איז מער געווען אז זאל נישט מאכן גרויסע קעניגליכע בגדים פון דעם, ווייל ס'איז געווען אוועקגעלייגט פאר די בית המלכות זאל עס מאכן, שפעטער איז געווארן מער עקסטרעם די גזירות, ס'איז געווארן אזוי ווייט אז מ'טאר בכלל נישט נוצן די. פרפרה ווי זיי רופן עס אן, די פרפרה שנעק, די פרפרה סנעיל, טארן בכלל נישט גענוצט ווערן. ס'איז דא א גזירה וואס איז ארויסגעקומען די יאר טרי עיטי טרי למספרם, דאס איז שוין נאך די תקופה פון אביי ורבא, דארט שטייט אז איינער וואס גייט נוצן די פרפרה צו פארבן וואל אדער אדער זיידן, וועט ממש באקומען דמו בראשו, מ'וועט אים הרג'נען פאר דעם, מ'באקומט אויף דעם טויט שטראף. דאס איז נאך דא אוועקגעלייגט צו א קאדעקס דזשוסטיניוס פון איינע פון די רוימישע קעניגן, די ביזאנטיום קעניגן, דאס איז געווען א חלק פון די רוימישע אימפעריע, וואס שרייבט און דאקומענטירט די גזירה. דאס איז די היסטארישע חלק פון דעם, און ר' ברוך וועט דא ווייזן די צוואה, און איך מיין אז די. א גרויסע שכוח פארן דיין הגאון הגדול רבי יצחק אהרן גאלדבערגער שליט"א און פאר הרב החסיד איש החסד והמעש רבי יודל דייטש, און אוודאי אחרון אחרון חביב פון התאחדות אברכים פארן צושטעלן. כ'וועל ענדיגן מיט א מילתא דבדיחותא, נארמאל פאנגט מען אן מיט א מילתא דבדיחותא, אבער אזוי האבן מיר דא גערעדט, ס'איז געווען אביסל זאכן וואס אפשר אביסל נישט אזוי פרייליכע זאכן פאר יום טוב, האב איך מיך דערמאנט, מ'האט גערעדט וועגן די סימנים וואס מ'איז מתיר א עגונה, מיר ענדיגן מיט אזא ווערטל אז די הייליגע ראפשיצער רב, ברענגען זיי, האט דאך געהאט א גבאי געהייסן שיע, שיע בהמה האט מען אים גערופן, ער איז נישט געווען, דער ראפשיצער רב איז דאך געווען אזא באהאלטענע מענטש, נישט געוואלט אים זיין עומד על דעתו, האט ער געהאט אזא גבאי, איז אמאל געווען, ס'איז געווען א עגונה ווען ראפשיצער רב בימיו אין ראפשיץ, און די מאן איז דערטראנקען געווארן און מ'האט אים נישט געקענט דורך צוויי דריי טעג, ביז די ים האט אים אויסגעשפיגן, איז די פרוי אריינגעקומען צו לויפן צום הייליגן ראפשיצער רב, און געזאגט אז מ'האט איר געטראפן, אפשר קען מען זיך צוזאמזעצן מתיר זיין. האט דער ראפשיצער רב געזאגט, מ'קען דאך שוין נישט נאך דריי טעג, זאגט די משנה, קען מען נישט מתיר זיין, מ'קען נישט דערקענען, איז דא א סימן אויף אים? זי איז געווען עפעס אזוי פארלוירן, האט זי געזאגט, ער פלעגט שטאלפערן. האט יעדער געלאכט. האט ראפשיצער רב געפרעגט דעם שיע, שיע בהמה, האט זיך שטארק געזאגט, וואס לאכסטו? האט ער געזאגט, דאס איז א סימן, ס'דא אסאך מענטשן וואס שטאלפערן. דאס איז געווען האט די הייליגער ראפשיצער רב. און ס'ענדיגן מיט א מילתא דבדיחותא מיט דעם, אזוי ווי דער דיין האט פריער געזאגט, מען זאגט כלל ישראל כנסת ישראל כלה קרויה בנימה, און דער באשעפער איז דער בעל, האפט מען טאקע מיט דעם די אלע מצוות ומעשים טובים פון די חודש, מיט די אלע ריבוי מצוות, און די הייליגע מצוות פון דעם יום טוב, וועט מען טאקע אויך זוכה זיין צו די התרת עגונות, ארויסצוגיין צו מיט מתיר זיין חבלי עיגון, און דער באשעפער וועט אויפגעראכטן ווערן צוזאמען מיט כלל ישראל בביאת משיח צדקינו מלכינו בראשינו במהרה בימינו אמן. בעפאר איך הייב אן צו רעדן וויל איך נאר ארויסברענגען.